From the Conference Center in Salt Lake City, Utah. Nā roto atu i te pū ʻāmuiraʻa i Roto Miti, Utah. Teie te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea mahana māʻa, nō te 191raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. ʻUa māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒtārētia. Te pehe nō teie tuhaʻa pureraʻa nā te hōʻē pupu hīmene nō te mau taʻere rau nō te mau tītī i ʻApatoʻerau nō Utah e haʻapaʻo mai. Nā te taiete Bonneville Distribution e faʻatere nei i teie haʻapurororaʻa. ʻUa ʻōpanihia te hāmani-faʻahou-raʻa, te haruharuraʻa, hāmanaraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa mā te parau faʻatiʻa ʻore. Nā te Peretiteni Dallin Oaks, tauturu mātāmua i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua o te ʻĒtārētia, e arataʻi mai i teie tuhaʻa pureraʻa. Brothers and sisters, we welcome you to the Saturday. Mau taeaʻe, mau tuahine, māeva ia ʻoutou i te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea mahana māʻa nō te 191raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻAtopa a te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Nā te Peretiteni Russell M. Nelson e peretiteni i teie ʻāmuiraʻa, e ʻua ani mai iāʻu ʻia arataʻi i te tuhaʻa pureraʻa. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo aroha i te feiā atoʻa tei tae mai, ʻaore rā tei ʻāmui mai, nā roto i te mau rāveʻa o te ʻāfata teata, te rātio, e te natirara. Te hīmene nō teie pureraʻa e haʻapaʻohia mai e te hōʻē pupu hīmene taʻere rau nō te mau tītī nō ʻApatoʻerau i Utah, i raro aʻe i te arataʻiraʻa a Jamie Kalama Wood, e i te hāmonia o Linda Margetts e o Joseph Peoples. Mai tei faʻaʻitehia atu i te poʻipoʻi, ʻua faʻaiti mai mātou i te rahiraʻa taʻata o te pupu hīmene nō te faʻatura i te mau arataʻiraʻa nō te faʻaātearaʻa. ʻUa rave-atoʻa-hia teie ʻohipa i roto i te mau haʻapīpīraʻa hīmene. ʻUa pātia-hope-hia te mau taʻata atoʻa tei ʻāmui mai i teie avatea nō te ʻaro i te Tōvī 19, e ʻua hiʻopoʻa iho nei rātou nō te haʻapāpū ʻaita rātou i roʻohia i te tirotiro. E ʻiriti mai te pupu hīmene i teie pureraʻa i te hīmene Te Mau Nūnaʻa. E i muri iho nā William Jackson nō te Hituʻahuru e hōroʻa mai te pure. Hear heaven's call. Our beloved Father in heaven, at the start of this session of conference, we express our gratitude to thee for the I teie nei rururaʻa, e tē faʻaʻite atu nei mātou haʻapāpū maitaʻi i te harapoʻi tā ʻoe Tamaiti, Iesu Mesia. E nō te misiōni o tāna i faʻatupu, i tāna i rave, e tae noa atu tā ʻoe faʻanahoraʻa. E tae noa atu nō te mau perofeta, e te mau hiʻo, e ʻo tē hōroʻa ia rātou i te mau maitaʻi, ʻia rahi roa atu. E ʻia ʻite atu mātou i te mau haʻamaitaʻiraʻa nō roto mai iā ʻoe, haʻamaitaʻi i tā mātou mitionare i roto i teie nei ao. E hōroʻa atu ia rātou i te arataʻiraʻa, e ʻia ʻite atoʻa rātou i roto i te ʻāmui-faʻahou-raʻa i tā ʻoe nei ʻohipa. E ʻia haere mai ʻoe nā roto i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, i teie nei ʻāvaʻe tau, ʻia nehenehe ia mātou ʻia fāriʻi i te mau pāhonoraʻa i tā mātou mau uiraʻa, e ʻia ʻite mātou i te mau mea atoʻa tei toe iā ʻoe ia mātou ʻia rave. E tē haʻamāuruuru atu nei mātou iā ʻoe nō tō ʻoe here, nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. President Henry B. Eyring I teie nei, e vāvāhi mai te Peretiteni Henry B. Eyring i te mau hui mana faʻatere rahi, te mau 70 ārea, e te mau peretiteni rahi o te mau pupu tauturu o te ʻĒtārētia nō te pātururaʻa. Brothers and sisters, as announced, I will now present. Mai tei faʻaarahia atu, e vauvau atu vau i teie nei te mau hui mana faʻatere rahi, te mau 70 ārea, e te mau tiʻa faʻatere rahi o te ʻĒtārētia nō tā ʻoutou pātururaʻa. E faʻaʻite mai ʻoutou i tā ʻoutou pātururaʻa mai tei mātauhia i te vāhi tei reira ʻoutou. Mai te mea tē vai ra te mau taʻata e pātoʻi i te hōʻē o te mau pātururaʻa, tē ani atu nei mātou ia ʻoutou ʻia fārerei atu i tō ʻoutou peretiteni tītī. Tē anihia nei ʻia pāturu tātou ia Russell Marion Nelson, ei perofeta, ei hiʻo, ei heheu parau, ei peretiteni nō te ʻĒtārētia a Iesu Mesia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Ia Dallin Harris Oaks, ei tauturu hōʻē i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua, e ia Henry Bennion Eyring, ei tauturu piti i roto i te Peretiteniraʻa Mātāmua. Feiā e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai i te reira. ʻO tē pātoʻi nei, mai te mea tē vai ra, ʻa faʻaʻite mai i te reira. Tē anihia nei e pāturu tātou ia Dallin H. Oaks, ei peretiteni nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro, e ia M. Russell Ballard, ei peretiteni mono nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro. Te feiā e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai. Pātoʻi nei, ʻa faʻaʻite atoʻa mai. Tē anihia nei e pāturu tātou i te mau taeaʻe i muri nei, ei mero nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro. M. Russell Ballard, Jeffrey R. Holland, Dieter F. Uchtdorf, David A. Bednar, Quentin L. Cook, D. Todd Christofferson, Neil L. Andersen, Ronald A. Rasband, Gary E. Stevenson, Dale G. Renlund, Gerrit W. Gong, e Ulisses Soares. Te feiā e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai. Te feiā e pātoʻi, ʻia nā reira atoʻa mai. Tē anihia nei e pāturu tātou i te Peretiteniraʻa Mātāmua, e te mau pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro, ei mau perofeta, ei mau hiʻo, e ei mau heheu parau. Te feiā atoʻa e fāriʻi nei, ʻa faʻaʻite mai. ʻO tē pātoʻi nei, mai te mea tē vai ra, ʻia nā reira atoʻa mai. ʻUa haʻamāuruuru mātou i te mau taeaʻe Elder J. Devn Cornish, Timothy Dyches, David Evans, Robert Gay, James Martino, Terence Vinson, ei 70 hui mana faʻatere rahi, e ʻua hōroʻahia ia rātou te tiʻaraʻa faʻaturahia. Te feiā atoʻa e hinaʻaro e ʻāmui mai ia mātou nō te faʻaʻite i te haʻamāuruururaʻa i te mau taeaʻe e tō rātou ʻutuāfare, nō tā rātou tāviniraʻa faʻahiahia, e faʻaʻite mai nā roto i te ʻāfaʻiraʻa i te rima i niʻa. ʻIa tāpaʻohia ē, ʻua faʻaruʻe mai Elder Dean M. Davis i te 31 nō ʻĀtete, 2021. ʻUa haʻamāuruuruhia ei 70 hui mana faʻatere rahi i teie ʻāmuiraʻa. Tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo tāmahanahana i te tuahine Davis e te ʻutuāfare, e te haʻamāuruuru nō tāna tāviniraʻa itoito. We also note with appreciation the Area 70s. Tē ʻāpoʻo mai tātou i tō mātou māuruuru rahi i te mau 70 ārea tei faʻaoti i tā rātou tāviniraʻa i te roaraʻa o te matahiti i maʻiri. Te feiā e hinaʻaro e ʻāmui mai nō te faʻaʻite i te māuruuru rahi i te mau taeaʻe nō tā rātou tāviniraʻa maitaʻi, ʻa faʻaʻite mai. Tē anihia nei e te pāturu tātou i te tahi atu mau hui mana faʻatere rahi, ʻo 70 ārea, ʻoia atoʻa nā 70 ārea ʻāpī, tei faʻaarahia atu i te hepetoma i roto i te newsroom.org, e te mau tiʻa faʻatere rahi, mai tei haʻamanahia i teie nei. Te feiā atoʻa e fāriʻi, ʻa faʻaʻite mai. Te pātoʻi ra, mai te mea tē vai ra, nā reira atoʻa. Māuruuru nō tō ʻoutou faʻaroʻo tāmau, e te mau pure nō te feiā faʻatere o te ʻĒtārētia. The choir will now favor us with Consider the Lilies. Consider the Lilies. I muri mai i te hīmene, e faʻaroʻo tātou iā Elder David Bednar, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. E peʻehia mai ʻoia e Elder Ciro Schmeil nō te 70, e te tuahine Susan Porter, e tāvini nei ei tauturu hōʻē i roto i te peretiteniraʻa rahi o te Paraimere. I muri iho, e aʻo mai Elder Eric Kopischke nō te 70 iā tātou. Nō te mau ʻua faʻaharuharu Elder Schmeil e Elder Kopischke i tā rāua parau poroʻi nā mua aʻe i te fenua rāua i faʻataʻahia, nō te mau arataʻiraʻa nō te rātere e faʻahepohia e te Tōvī-19. I pray that the Holy Ghost will enlighten and edify. Tē pure nei au, ʻia haʻamāramarama mai te Vārua Maitaʻi, ʻia faʻarahi hoʻi i te maitaʻi, ʻia feruri, ʻia ʻāmui ia tātou i te ʻohipa māere nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa i te tau, nō te ʻīraʻa o te mau tau. Fātata e toru matahiti i muri mai i te ʻōrama mātāmua, i te pō nō te 21 nō Tētēpa 1823, tē pure ra Iotefa Temita nō te fāriʻi i te faʻaoreraʻa hara, e nō te ʻite i tōna vairaʻa i mua i te Atua. ʻUa fā mai ra te hōʻē taʻata i pīhaʻi iho i tōna roʻi, ʻua piʻi mai ra ia Iotefa i tōna iʻoa, i te nāʻōraʻa ē, e veʻa ʻoia nō ʻō mai i te Atua ra, e ʻo Moroni tōna iʻoa. ʻUa faʻataʻa mai ʻoia ē, e ʻohipa tā te Atua e hōroʻa nei ia Iotefa ʻia rave. E i muri iho, ʻua parau ʻoia iāna nō niʻa i te taeraʻa mai te Puta a Moromona. ʻOhipa taʻa ʻē mau, ʻo te Puta a Moromona te hōʻē o te mau tumu parau mātāmua tā Moroni i faʻahiti. ʻO te Puta a Moromona te tahi faʻahou ʻite nō Iesu Mesia, e te mauhaʻa rahi nō te faʻafāriuraʻa i te mau mahana hopeʻa nei. Tā tātou fā i te faʻaʻiteraʻa i te ʻevanelia, ʻo te tītau manihiniraʻa ia i te taʻatoʻaraʻa ʻia haere mai ia Iesu Mesia, ʻia fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa nō te ʻevanelia i faʻahoʻihia mai, ʻia faʻaoromaʻi e tae noa atu i te hopeʻa mā te faʻaroʻo i te Faʻaora. Te tautururaʻa i te taʻata ʻia ʻite i te tauiraʻa rahi o te ʻāʻau, e ʻia ruʻuruʻu ia rātou i te Faʻaora maoti te mau fafauraʻa moʻa i te mau ʻōroʻa moʻa, ʻo te mau tumu niu ia nō te pororaʻa ʻevanelia. Nā te faʻaʻiteraʻa o Moroni i te parau nō te Puta a Moromona ia Iotefa Temita, i ʻōmua ai te ʻohipa nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa nō te taʻata i te pae o te pāruru, i te tau tuʻuraʻa nō te ʻīraʻa o te mau tau. I roto i tāna arataʻiraʻa ia Iotefa, i muri iho, ʻua faʻaʻite mai ra ʻo Moroni i te parau i roto i te Puta a Malaki, i roto i te Faufaʻa Tahito, mā te taui riʻi i te tahi vāhi o te mau parau i roto i te Pīpīria a te ariʻi Iakobo. Inaha, e heheu atu vau i te autahuʻaraʻa ia ʻoutou nā roto i te rima o te perofeta ra ʻo Eliaha, hou te taeraʻa mai te mahana rahi e te riʻariʻa o te Fatu ra. E tuʻu hoʻi ʻoia i roto i te ʻāʻau o te mau tamariʻi i te mau fafauraʻa i faʻaauhia i tō rātou metua. E fāriu hoʻi te ʻāʻau o te tamariʻi i tō rātou mau metua. ʻAhiri ʻaita rā, e haʻamouhia te fenua i tōna taeraʻa mai. Tā tātou fā i te paturaʻa i te mau hiero, ʻo te faʻafānaʻoraʻa ia i te mau vāhi moʻa, ʻia tiʻa i te mau fafauraʻa moʻa, i te mau ʻōroʻa moʻa tei tītauhia nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa o te ʻutuāfare taʻata nei, ʻia faʻaterehia, nō te feiā ora e te feiā pohe. I te arataʻiraʻa a Moroni ia Iotefa nō niʻa i te tiʻaraʻa faufaʻa rahi o Eliaha i te haʻamanaraʻa autahuʻaraʻa, ʻua tūraʻi atoʻahia te ʻohipa nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa i te pae o te pāruru, e ʻua ʻōmua i tō tātou nei tautuʻuraʻa i te ʻohipa nō te feiā pohe i te tahi atu pae o te pāruru. Ei pūʻohuraʻa, ʻua haʻamau te mau haʻapiʻiraʻa a Moroni i te ʻāvaʻe Tētēpa 1823, nō niʻa i te Puta a Moromona e te misiōni a Eliaha, i te haʻapiʻiraʻa tumu niu nō te ʻohipa nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa i nā pae e piti o te pāruru. Teie mau haʻapiʻiraʻa tā Iotefa i ʻapo mai, mai roto mai ia Moroni, ʻua faʻauru ia i te mau tuhaʻa atoʻa nō tāna tāviniraʻa. Ei hiʻoraʻa, i te hōʻē ʻāmuiraʻa hanahana i faʻatupuhia i te hiero nō Teterani, i te 6 nō ʻEperēra 1837, ʻua parau te perofeta, i muri aʻe i te mau mea atoʻa tei parauhia, te ʻohipa rahi roa aʻe te hau atu i te faufaʻa o te pororaʻa ia i te ʻevanelia. E fātata e hitu matahiti tiʻa i muri mai, i te 7 nō ʻEperēra 1844, ʻua hōroʻa Iotefa i te hōʻē ʻaoraʻa tei parauhia nei te ʻaoraʻa nō niʻa King Follett. ʻUa nā ʻō ʻoia, te hōpoiʻa rahi roa aʻe i roto i te ao, tā te Atua e tuʻu mai i niʻa iho ia tātou, ʻo te māʻimiraʻa ia i tō tātou feiā tei pohe. E aha, ʻo te pororaʻa i te ʻevanelia te ʻohipa e te hōpoiʻa rahi roa aʻe a te Atua ia tātou nei, e i muri iho, ʻo te ʻimiraʻa ia i tō tātou feiā pohe, te mea rahi roa aʻe. Tē tiʻaturi nei au ē, i teie nā parau e piti, tē tūraʻi nei te perofeta Iotefa Temita i te parau mau niu ē, e tiʻa i te mau fafauraʻa tei fāriʻihia nā roto i te haʻamanaraʻa e te mau ʻōroʻa a te autahuʻaraʻa, ʻIa ruʻuruʻu ia tātou i te feiā, i te Fatu Iesu Mesia, ʻo te mau tumu rahi hoʻi nō te ʻohipa nō te faʻaoraraʻa e te faʻateiteiraʻa, i nā pae e piti o te pāruru. E au turuturu te ʻohipa mitionare, te ʻohipa hiero i te ʻāʻamu ʻutuāfare, e mau tuhaʻa tūʻatiʻati hoʻi nō te hōʻē ʻohipa rahi e rōtahi, i niʻa i te mau fafauraʻa, e te mau ʻōroʻa, e noaʻa ai ia tātou te mana nō te Atua ra i roto i tō tātou oraraʻa. Nō te hoʻi i mua i te aro o te Metua i te ao ra, i te hopeʻa. E nō reira, teie nā parau huru pātoʻitoʻi e piti i te haʻamataraʻa, tē tūraʻi nei ia i te parau tumu rahi nō teie ʻohipa nō te mau mahana hopeʻa nei. ʻUa parau te Faʻaora, ʻa rave mai tāʻu tuto i niʻa ia ʻoutou, e ʻia haʻapiʻihia ʻoutou e au, tē marū nei hoʻi au e te haʻehaʻa o te ʻāʻau, e e noaʻa hoʻi te ora i tō ʻoutou vārua. Tē marū nei hoʻi tāʻu tuto, e tē māmā nei tāʻu hopoiʻa. Tē rave nei tātou, e au mau taeaʻe, mau tuahine, tē rave nei tātou i te tuto a te Faʻaora i niʻa ia tātou, ʻia haʻapiʻi tātou, ʻia fāriʻi tiʻamā tātou, ʻia faʻatura tātou i te mau fafauraʻa moʻa e te mau ʻōroʻa moʻa. ʻUa tāʻamu pāpūhia tātou i te Faʻaora e i niʻa ia, iāna ʻa haʻapaʻo maitaʻi ai, e ʻa haʻamanaʻo ai, e ʻa faʻaitoito roa nei tātou i te ora, mai te au i te mau tītauraʻa tā tātou i fāriʻi. E ʻo te reira tāʻamuraʻa iāna, te puna nō te pūai pae vārua, i te mau tau atoʻa nō tō tātou oraraʻa. Tē ani nei au ia ʻoutou ʻia feruri i te mau haʻamaitaʻiraʻa i parauhia i te mau pipi haʻapaʻo fafauraʻa a Iesu Mesia. E hiʻoraʻa, ʻua ʻite atura Nephi i te ʻĒtārētia a te ʻĀrenio a te Atua i te mau mahana hopeʻa. E mea iti roa hoʻi tōna mau mero. Te feiā moʻa o te Atua i niʻa atoʻa rātou i te ao atoʻa nei. E mea iti roa tā rātou mau mana i niʻa i te fenua nei. ʻUa ʻite atoʻa ʻoia i te mana o te ʻĀrenio a te Atua i te pouraʻa mai i niʻa iho i te feiā moʻa o te ʻĒtārētia a te ʻĀrenio ra, e i niʻa iho hoʻi i te feiā i fafau atu i te Fatu. E ʻua faʻaʻahuhia rātou i te parau-tiʻa e te mana o te Atua, mā te hanahana rahi. Teie parau, ʻua faʻaʻahuhia rātou i te parau-tiʻa e te mana o te Atua mā te hanahana rahi, e ʻere noa ia i te manaʻo au, e te hiʻoraʻa nō te hōʻē parau nehenehe nō roto mai i te pāpaʻiraʻa moʻa. ʻAita, e mea ʻōhie rā ʻia hiʻo i te faʻaʻiteraʻa nō te reira i roto i te oraraʻa o te mau pipi e rave rahi a te Fatu i te mau mahana hopeʻa nei. I tāʻu mau tonoraʻa ʻei mero nō te Tino 12, ʻua rate au nā te ao nei. E ʻua haʻamaitaʻihia vau i te fārereiraʻa i te ʻaporaʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa rahi mai roto mai ia ʻoutou. Tē parau pāpū nei au ē, ʻua faʻaʻahuhia te pupu taʻata nō te fafauraʻa a te Fatu i te parau-tiʻa e te mana o te Atua mā te hanahana rahi. ʻUa ʻite au i te haʻapaʻo maitaʻi, te itoito, te hiʻoraʻa ātea, te onoono, e te ʻoaʻoa, tei hau atu i te ʻaravihi tāhuti nei, tā te Atua noa e nehenehe e hōroʻa mai. ʻUa ʻite au i te parau-tiʻa e te mana o te Atua mā te hanahana rahi, tei fāriʻihia nā roto i te mau fafauraʻa, e te mau ʻōroʻa i roto i te oraraʻa o te hōʻē taureʻareʻa nō te ʻĒtārētia, tei huma merohia i te hōʻē pae, i roto i te hōʻē ʻati pereʻoʻo. E rave rahi ʻāvaʻe rohirohi te maoro nō te ora mai, e nō te faʻatano i niʻa i te oraraʻa ʻāpī e ʻita e nehenehe e haʻuti rahi faʻahou. ʻUa fārerei aʻera māua, e ʻua paraparau vau i teie vārua ʻāueue ʻore. I roto i tā māua ʻāparauraʻa, ʻua ui atu vau, e aha tā teie ʻohipa i haʻapiʻi iā ʻoe? I reira rā tāna pāhonoraʻa ē, ʻaita e ʻoto, ʻaita e riri, e maitaʻi anaʻe. ʻUa ʻite au i te parau-tiʻa e te mana o te Atua mā te hanahana rahi, tei fāriʻihia nā roto i te mau fafauraʻa e te mau ʻōroʻa i roto i te oraraʻa o te mau mero tei bāpetizo ʻāpīhia e tei haʻamau ʻāpīhia i roto i te ʻĒtārētia. E hiaʻai rahi tō te mau mero faʻafāriu ʻia haʻapiʻi, ʻia tāvini. E ʻua ineine rātou, terā rā, pinepine atoʻa rātou i te pāpū ʻore nāhea i te tuʻu i te hiti i te mau peu tahito, te mau peu pūai. ʻUa ʻoaʻoa rā rātou, ʻua hōʻē ʻoire i te feiā moʻa e nō te fētiʻi o te Atua. ʻUa ʻite au i te parau-tiʻa e te mana o te Atua mā te hanahana rahi, tei fāriʻihia nā roto i te mau fafauraʻa e te mau ʻōroʻa i roto i te oraraʻa o te hōʻē ʻutuāfare tei aupuru i te hoa faʻaipoipo e te metua i te pae hopeʻa o tōna maʻi. Tē faʻatiʻa nei te mau nau pipi itoito i te mau taime ʻua huru moʻemoʻe riʻi te utuāfare, e te mau taime ʻua ʻite rātou i te rima o te Fatu i te faʻateiteiraʻa e i te haʻapūairaʻa ia rātou. ʻUa faʻaʻite te utuāfare i tō rātou ʻāʻau mēhara nō te mau taime fifi i te tāhuti nei, i tiʻa ai ia rātou ʻia tupu i te rahi, ʻia riro rahi atu mai tō tātou Metua i te ao ra, e tō tātou Tāraʻehara, ia Iesu Mesia. ʻUa aupuru e ʻua haʻamaitaʻi te Atua i te utuāfare i te hoaraʻa o te Vārua Maitaʻi, e ʻua faʻariro i tō rātou fare ei vāhi moʻa e te haʻapūraʻa mai te hiero te huru. ʻUa ʻite au i te parautiʻa i te mana o te Atua mā te hanahana rahi tei fāriʻihia nā roto i te mau fafauraʻa e te mau ʻōroʻa, i roto i te oraraʻa o te hōʻē mero nō te ʻĒtārētia tei māuiui roa ʻino i te taʻaraʻa i tōna hoa faʻaipoipo. ʻUa ʻuʻanahia te ʻoto pae vārua e pae manava o te tuahine i te manaʻo punuraʻa nō te ʻōfatiraʻa tōna hoa faʻaipoipo i te mau fafauraʻa, e nō tōna tūparariraʻa i tō rāua faʻaipoiporaʻa. E faʻatītīʻaifaroraʻa tāna i hinaʻaro, e te faʻautuʻaraʻa. E ʻa tāfifi noa ai te vahine iti i haʻapaʻo maitaʻi i te mau mea atoʻa i niʻa iāna, ʻua tuatāpapa e ʻua feruri ʻoia i te Tāraʻehara a te Faʻaora mā te manaʻo pāpū aʻe e te pūai, ʻaita i nā reira aʻenei. E ʻua niniʻi mai nei te hāroʻaroʻa rahi aʻe nō te misiōni tāraʻehara a te Mesia i niʻa i tōna vārua. Tōna mamae nō tā tātou mau hara, e tō tātou māuiui, mau paruparu, te hepohepo, e te ʻāʻau fafati. E ʻua tae mai te faʻaururaʻa e ui iāna iho i teie uiraʻa hōhonu. ʻUa oti te hoʻo i te ʻaufauhia nō te mau hara. E ani faʻahou ia ʻoe ʻia tāpiti i te ʻaufauraʻa? Puta mai nei te manaʻo ē, e ʻere i te tītauraʻa tiʻa, e ʻere atoʻa i te mea tahi tiʻa. ʻUa haʻapiʻi mai te vahine e tiʻa i tōna tāʻamuraʻa i te Faʻaora nā roto i te mau fafauraʻa i te mau ʻōroʻa, ʻia faʻaora i te mau pēpē tei faʻatupuhia i te tahi atu taʻata, i te faʻaʻohipa tiʻa ʻore raʻa i tōna tiʻamāraʻa morare, e ʻua noaʻa tōna ʻaravihi nō te faʻaora i te hapa, e nō te fāriʻi i te hau, te hāmani maitaʻi, e te here. E noaʻa te mau parau fafau e te mau haʻamaitaʻiraʻa maoti noa tō tātou Faʻaora Iesu Mesia. Tē ani nei ʻoia ia tātou ʻia hiʻo iāna, ʻia haere iāna, ʻia haʻapiʻihia iāna, ʻia ruʻuruʻu ia tātou iāna, nā roto i te mau fafauraʻa e te mau ʻōroʻa nō tāna ʻevaneria i faʻahoʻihia mai. Tē parau pāpū nei au, e tē parau fafau nei au, i te faʻaturaraʻa tātou i te mau fafauraʻa e faʻaʻahuhia ia tātou i te parautiʻa i te mana o te Atua mā te hanahana rahi. E tē faʻaʻite nei au ē, ʻo te Fatu ora Iesu Mesia tō tātou Faʻaora. Tē parau pāpū nei au i te mau parau mau, i te iʻoa moʻa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Shortly after I was called to serve as a General I muri noa mai i tōʻu piʻiraʻahia e tāvini i roto i te pupu Hitu ʻAhuru, ʻua fārerei taʻa atu vau i te peretiteni Russell M. Nelson, nō te tahi tōmite noa e fārereiraʻa tārena-ʻore-hia i te fare tāʻāmāraʻa. ʻUa ʻoaʻoa roa ʻoia i te fāriʻiraʻa mai a māua Elder S. Mark Palmer, tāna ʻīraʻa māʻa. E aha te paraparau atu ʻia tāmāʻa ʻoe e te perofeta? ʻO te manaʻo ia e haʻaputa mai i roto iāʻu. ʻUa ui atu vau i te peretiteni Nelson i te tahi manaʻo tauturu, i te arataʻi nōʻu, inaha nō haʻamata noa nei au i tōʻu pereʻiraʻa. Mea ʻōhie roa te pāpū tāna pāhonoraʻa, hiʻo mai nei ʻōna iāʻu e ʻua parau, Elder Smyth, ʻua piʻihia ʻoe nō te taʻata e tiʻa iā ʻoe e riro mai. ʻUa haere ʻē atu vau mā te feruri hōhonu i te mea ē, tā te Fatu hinaʻaro iāʻu ʻia hinaʻaro mai. I tōʻu feruriraʻa, ʻua puta mai te manaʻo ē tē hinaʻaro nei ʻoia ʻia riro ei tāne faʻaipoipo maitaʻi, e te metua tāne, e tamaiti, e tāvini maitaʻi aʻe. I reira tōʻu feruriraʻa e tupu teie mau mea atoʻa, ʻia ʻohipa vau nō te riro ei pipi maitaʻi nā te Faʻaora ʻo Iesu Mesia. I roto i tā tātou ʻāmuiraʻa rahi i maʻiri aʻe nei, ʻua parau te peretiteni Nelson, e tītauhia te itoito nō te rave i te mau mea atoʻa, te riroraʻa ei pipi mau nā Iesu Mesia, ʻaita e taʻa-ʻē-raʻa. Tē tītau mai nei te peretiteni Nelson ia tātou, ʻia ʻohipa itoito nō te riro mai ei pipi maitaʻi nā Iesu Mesia. ʻUa parau mai ʻoia ē, nō te riro rahi atu ā mai te Faʻaora te huru, tītauhia i te haʻapūai tō tātou faʻaroʻo mā te ui atu, mā te faʻaʻohipa tuatāpapa terā noa aʻe. ʻA tahi e ui atu. Teie nei tāna e parau. E ani te tauturu i tō ʻoutou Metua i te ao ra nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. Te aniraʻa nā roto i te pure, ʻo te hōʻē ïa tāviri e noaʻa ai te ʻite ʻia nāhea ʻia riro ei pipi maitaʻi nā Iesu Mesia. I te taime hopeʻa o tāna misiōni i rotopū i te mau ʻāti Nephi i ʻAmerika, ʻua pāmu ʻoia i te raʻi, i muri iho, ʻua putuputu atu tāna mau pipi. ʻUa tāhōʻēhia rātou nā roto i te pure ʻuʻana i te haʻapaeraʻa māʻa. E ʻua faʻaʻite faʻahou atu ʻo Iesu iāna iho ia rātou, e tē pure nei rātou i te Metua nā roto i tōna iʻoa. Nō te aha ʻo Iesu i faʻaʻite faʻahou mai iāna, tāna ra mau pipi? Nō te mea tē pure nei rātou e tē ani nei rātou iāna. E ʻua parau mai ra ʻoia ē, eʻita ānei tē haere nei au i te Metua, e ʻoia mau, tē parau atu nei au ia ʻoutou na, te mau mea atoʻa tā ʻoutou e ani atu i te Metua i tōʻu nei iʻoa, e hōroʻahia mai ia ʻoutou. Nō reira, ʻa ani, e fāriʻi ʻoutou, e pātōtō, e ʻiritihia mai ia ʻoutou. E ʻoia tē ani, e fāriʻi ia ʻoia, e ʻoia tē pātōtō, e ʻiritihia mai iāna. E tītauhia ia tātou ʻia ani mā te faʻaroʻo ʻia ʻite i te hinaʻaro o te Fatu. E ʻia fāriʻi, e ʻua ʻite te Fatu i te mea maitaʻi nō tātou. E ʻohipa. Piti. Te ʻohiparaʻa ʻo te tahi atu ïa tāviri faufaʻa rahi nō te riro mai ei pipi maitaʻi nā Iesu Mesia. ʻIa ʻohipa anaʻe tātou, e riro ʻoia i te arataʻi ia tātou, mai te ʻāveiʻa nō tātou i niʻa i te ʻēʻa. Pāpū iāʻu ē ʻua ʻimi ʻo Nephi i te arataʻi a te Fatu e nāhea ʻoia e noaʻa iāna te ʻāpi veo e ia Rabana. E inaha ʻua rave rātou tāna mau taeaʻe e piti taime, ʻaore manuia. Terā rā tē ʻohipa ra rātou e tē arataʻi ra te Fatu ia rātou i niʻa i te ʻēʻa. I te hopeʻa ʻua manuia ʻo Nephi, i te toruraʻa o te taime. ʻUa faʻaʻite ʻoia, ʻua arataʻihia vau e te Vārua, e ʻaore au i ʻite nā mua roa i te mau mea tāʻu i tiʻa ʻia rave. Mai te reira te ʻohipa tā te Fatu e faʻaitoito ia tātou ʻia ʻohipa hoʻi, noa atu ē, ʻaore tātou e taʻa maitaʻi nei, e aha te mea i tītauhia ia tātou ʻia rave. ʻUa parau te Fatu ia Nephi, e aha te mea e rave? E haere e rave mai te mau ʻāpi, terā rā ʻaita ʻoia i parau atu ia Nephi e nāhea. ʻUa vaiiho ʻoia ia nā Nephi e hiʻo atu i te ʻimi i te tauturu a te Fatu. E teie te huru te Fatu e ʻohipa pinepine i roto i tō tātou oraraʻa, mai te mea e ʻohipa tātou mā te faʻaroʻo, e arataʻi te Fatu ia tātou mā te hōroʻa mai te ʻāveiʻa. Toru, e tuatāpapa. I roto i te 3 Nephi, ʻua faʻaʻite te mau pipi i te Faʻaora, e tei roto atu te nūnaʻa i te maororaʻa i tō parau o te ʻĒtārētia. Pāhonoraʻa ra, ʻua haʻapiʻi te Fatu i te tahi mau parau faufaʻa, roa ia rātou mā te ui ē, ʻaita ānei rātou i taiʻo i te mau pāpaʻi parau? Te tuatāpapa ra o te tahi atu ïa tāviri faufaʻa rahi, nō te riro mai ei pipi maitaʻi nā Iesu Mesia, te ʻāpipiti, te pure, te tuatāpaparaʻa, pāpaʻiraʻa moʻa, ʻohipa ʻāmui nei rāua nō tā tātou maitaʻi. ʻO te reni te reira tā te Fatu i haʻamau. ʻA rave i te faʻaʻamuraʻa i te parau a te Mesia, inaha hoʻi, e faʻaʻite te mau parau a te Mesia ia ʻoutou i te mau mea tā ʻoutou e rave. ʻUa haʻapiʻi atoʻa te Faʻaora e ʻeiaha noa ʻia tuatāpapa i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia haʻapiʻi atoʻa rā i te taʻata mai roto mai ia rātou, mai tāna i faʻaʻite i te mau ʻāti Nephi. E teie nei, i muri aʻera, ʻia oti aʻera tā Iesu tātara atu i te mau pāpaʻiraʻa moʻa pāʻatoʻa i hōʻē, e ʻo tā rātou i pāpaʻi, e ʻua faʻaue atu ʻoia ia rātou, ʻia haʻapiʻi atu i te mau mea ʻo tāna i tātara ia rātou. Teie hōʻē tumu e mea faufaʻa tō Nephi hoʻiraʻa, e tiʻi i te mau ʻāpi veo. Tītauhia te mau pāpaʻiraʻa moʻa nō tōna ʻutuāfare, ʻeiaha nō te tauturu ia rātou i roto i te tere tō rātou i te fenua parauhia. Terā rā, nō te tauturu ia rātou, ʻia haʻapiʻi i tā rātou mau tamariʻi. E tītau-atoʻa-hia ia tātou, ʻia ʻimi i te arataʻiraʻa i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, nō tō tātou tere. E tītauhia ʻia haʻapiʻi mai, mai roto atu i te reira i roto i tō tātou ʻutuāfare, tā tātou mau piʻiraʻa. ʻA maha, e ʻohipa nō te riro mai. E rave rahi taime, eʻita te pāhonoraʻa i te mau pure e tae mai i reira, terā rā, ʻia pāpū tō tātou faʻaroʻo nō te haereraʻa i mua, nō te ʻohipa parauʻtiʻa, e nō te onoono maitaʻi a Nephi i tōna ʻimiraʻa, mau rāveʻa atoʻa ʻia noaʻa iāna te pāpaʻi e te ʻāpi veo. Faʻaʻite mai te Fatu ia tātou i te tahi tuhaʻa iti, i te hōʻē taime e tuatāpapa tātou i te pāpaʻiraʻa moʻa, hōroʻa mai te Fatu i te mau pāhonoraʻa, ʻaore rā te pūai, tūtava nō tātou terā mahana e terā hepetoma e tāmau noa ʻia tūtava ra. ʻUa parau ʻo Elder G. Scott, ʻa māuruuru i te mea e te tahi taime vaiiho te Atua ia ʻoutou, ʻia faʻaruru noa i te fifi nō te hōʻē taime roa, hou tā pāhonoraʻa e tae mai ai, nā te reira e faʻarahi i tō ʻoutou faʻaroʻo, e faʻatupu i tō ʻoutou huru. Nā roto i te pure e te tuatāpaparaʻa pāpaʻiraʻa moʻa, ʻua hōroʻa mai te Fatu i te pūai nō ʻia ʻohipa faʻaʻoromaʻi i terā mahana e terā hepetoma ʻāpī, e ʻia tāmau noa ā. E rave taime, ʻaita te pāhono e tae mai i reira. E mau uiraʻa tāʻu ʻaita e pāhonohia mai, terā rā, tē tāmau noa nei au i te ui, i te tuatāpapa. E tē ʻoaʻoa nei au, e tē tāmau noa nei te Fatu i te hōroʻa mai i te pūai nō te ʻohipa, ʻa tiʻa noa ai i tāʻu mau pāhonoraʻa. ʻUa ʻāvaʻe atoʻa ʻo Elder G. Scott, ʻia rave anaʻe ʻoutou i te ʻohipa mai te au, tō ʻoutou ʻite nō niʻa i te mau mea, e ʻaita rā ʻoutou i pāpū roa. E aha rā te rave? Maoti te faʻaʻohiparaʻa i te faʻaroʻo, e arataʻihia ʻoutou ʻia ʻite i te mau rāveʻa ʻo tē ʻore roa e noaʻa ia ʻoutou nā roto i te rāveʻa atu. Te riroraʻa ei taʻata ʻāpeʻe maitaʻi i te Faʻaora ia Iesu Mesia, e tere nō te oraraʻa taʻatoʻa ïa. Faʻaito taʻa ʻē tā tātou tātaʻitahi, vitiviti taʻa ʻē, e mea tiʻa ia tātou ʻia haʻamanaʻo na ē, e ʻere teie i te haʻatūʻaro, tē ō nei tātou nō te faʻatupu i te here tauturu te tahi i te tahi. E tītauhia ia tātou ʻia ʻohipa e tiʻa ai te Faʻaora ʻia ʻohipa nā muri ia tātou, i roto ia tātou. ʻUa parau te Fatu ia Sidney Rigdon i te nā ʻōraʻa ē, ʻua hiʻo atu vau ia ʻoe i tā ʻoe ra mau ʻohipa, ʻua faʻaroʻo vau i tā ʻoe ra mau pure, e ʻua faʻaineine hoʻi au ia ʻoe nō te ʻohipa rahi aʻe. Tē parau pāpū nei au, e tē faʻaroʻo nei, e tē pāhono nei te Fatu i tā tātou mau pure. ʻUa ʻite ʻoia ia tātou, e ʻohipa rahi roa tāna nō tātou tātaʻitahi. Nā roto i te pure, te tuatāpaparaʻa pāpaʻiraʻa mau e te ʻohiparaʻa tātou, e nehenehe ai e haʻamatara mai te mau haʻamaitaʻiraʻa o te raʻi e riro mai ei feiā ʻāpeʻe maitaʻi nā te Faʻaora Iesu Mesia. ʻUa haʻapiʻi te Peretiteni Dallin H. Oaks, te haʻavāraʻa hopeʻa e ʻere noa ïa i te hiʻopoʻaraʻa nō te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻohipa maitaʻi e te ʻino tā tātou i reva. ʻO te hōʻē ïa ʻiteraʻa nō te hopeʻaraʻa, nō tā tātou mau ʻohipa e te mau manaʻo, te taʻata, ʻua riro maitaʻi ia tātou. Tē māuruuru nei au nō te mau perofeta, te mau hiʻo, e te mau heheu parau, ʻo rātou hoʻi tō rātou mau tiʻa i niʻa i te pare, tē ʻite nei rātou i te mau mea i ʻite-ʻore-hia e tātou, tē parau pāpū nei au, nā roto i tā rātou mau parau, e nehenehe ia tātou e riro ei feiā ʻāpeʻe maitaʻi i tō tātou Faʻaora Iesu Mesia mā te tāpae, tē ora nei Iesu Mesia, e ʻoia tō tātaʻitahi, ʻo teie te tāna ʻĒkālesia, i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. Brothers and sisters, do you know how completely God Te mau taeaʻe e te mau tuahine, ʻua ʻite ānei ʻoutou i te aroha faito ʻore o te Atua, tō tātou Metua i te ao ra, nō ʻoutou? ʻUa ʻite ānei ʻoutou i tōna aroha i roto i te papa o tō ʻoutou vārua? ʻIa ʻite e ʻia hāroʻaroʻa ʻoutou i te aroha faito ʻore o nā metua mure ʻore nō ʻoutou, tā rāua tamariʻi, e taui i te mau mea atoʻa. E taui tō ʻoutou manaʻo nō niʻa ia ʻoutou iho, ʻia hape noa atu ʻoutou. E taui tō ʻoutou manaʻo ʻia tupu noa atu te mau ʻati. E taui tō ʻoutou hiʻoraʻa i te mau faʻaueraʻa a te Atua. E taui tō ʻoutou hiʻoraʻa ia vetahi ʻē, e tō ʻoutou ʻite i te faʻatupu i te faʻataʻa-ʻē-raʻa. ʻUa haʻapiʻi ʻo Elder Jeffrey R. Holland ē, te faʻaueraʻa rahi mātāmua mure ʻore, ʻo te hereraʻa ïa i te Atua mā tō tātou ʻāʻau atoʻa, e te pūai, e te manaʻo, e te itoito. ʻO te faʻaueraʻa rahi mātāmua ïa teie. Te parau mau rahi mātāmua rā, e te mure ʻore, ʻo te hereraʻa ïa i te Atua ia tātou mā tōna ʻāʻau atoʻa, e te pūai, e te manaʻo, e te itoito. Nāhea tātou tātaʻitahi e ʻite ai, i roto i te papa o tō tātou mau vārua, i te reira mau parau mau mure ʻore? ʻUa faʻaʻite-ʻōramahia te perofeta Nephi i te haʻapāpūraʻa rahi roa aʻe nō te aroha o te Atua. I tōna hiʻoraʻa i te tumu rāʻau nō te ora, ʻua ani Nephi ʻia ʻite i te auraʻa nō te reira. Ei pāhonoraʻa, faʻaʻite mai nei te hōʻē merahi ia Nephi, te hōʻē ʻoire, te hōʻē metua vahine, e te hōʻē ʻaiū. ʻA hiʻo ai Nephi i te ʻoire o Nazareta, e i te metua vahine parautiʻa ra ʻo Maria, i te hiʻiraʻa i te ʻaiū i tāna rima, parau aʻera te merahi: ʻA hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua, ʻoia ïa te Tamaiti a te Metua mure ʻore. At that sacred moment, Nephi I taua taime moʻa ra, ʻua ʻite ʻo Nephi ē, ʻia fānauhia te Faʻaora, e faʻaʻite te Atua i tōna here mau e te faito ʻore. ʻUa parau Nephi ē, ʻo te aroha ïa o te Atua, ʻo tei niniʻihia mai i te mau vāhi atoʻa i roto i te ʻāʻau o te mau tamariʻi a te taʻata nei. E faʻahōhoʻa tātou i te aroha o te Atua i te māramarama, nō roto mai i te tumu rāʻau o te ora, i te niniʻiraʻahia nā te ao atoʻa nei, i roto i te ʻāʻau o te mau tamariʻi a te taʻata nei. Nā te māramarama e te aroha o te Atua, e faʻararirari tāna mau hāmaniraʻa atoʻa. I te tahi mau taime tē manaʻo hape nei tātou ē, ʻia ʻite noa aʻe tātou i te aroha o te Atua, i muri aʻe i tō tātou ʻāpeʻeraʻa i te ʻauri tāpeʻaraʻa, e i te ʻamuraʻa i te hotu ra. Te aroha o te Atua, inaha, eʻita noa te fāriʻiraʻahia e te feiā tei haere i te tumu rāʻau ra. ʻO te mana iho rā, e tūraʻi nei ia tātou ʻia ʻimi i taua tumu rāʻau ra. Nō reira, e mea hinaʻarohia ia, i niʻa aʻe i te mau mea atoʻa ra, ʻo tā Nephi ia haʻapiʻiraʻa. Huru atu ra te merahi, ʻoia ia, e te mea ʻoaʻoa roa aʻe nō te vārua. ʻA 20 matahiti i maʻiri, ʻua faʻaātea te hōʻē mero ʻutuāfare i herehia i te ʻĒtārētia. E rave rahi āna uiraʻa, ʻaita e pāhonoraʻa. Tāna vahine, e mea faʻafāriuhia, ʻua tāpeʻa i te faʻaroʻo. ʻUa faʻaitoito rāua i te faʻaherehere i tō rāua faʻaipoiporaʻa, noa atu te mau fifi i tupu mai. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua pāpaʻi ʻoia e toru uiraʻa nō niʻa i te ʻĒtārētia, ʻo tei tāfifi i tōna feruriraʻa. E ʻo tāna i faʻatae i te tahi nā pia faʻaipoipo, e hoa maoro nōna. ʻUa ani ʻoia ia rātou ʻia feruri i te reira nā uiraʻa, ʻia haere mai e tāmaʻa i te pō nō te tahi mātuturaʻa. I muri aʻe i te reira fārereiraʻa e te mau hoa, haere atu ra i tōna piha nō te haʻa i niʻa i te hōʻē ʻōpuaraʻa. ʻUa manaʻonaʻo ʻoia nā mua roa i te ʻāparauraʻa o taua ʻāruʻi ra, e te here o tōna mau hoa. ʻUa pāpaʻi ʻoia ē, ʻua faʻaea roa ʻoia i tāna ʻohipa. ʻUa ʻī roa taʻu vārua i te hōʻē mōrī ʻanaʻana. ʻUa ʻite aʻena vau i te manaʻo tūramaraʻa hohonu. ʻĀreʻa rā teie, ʻua tāmau noa ia i te pūairaʻa mai tei ʻore ia i ʻiteahia ana. ʻA rave rahi miniti i te maororaʻa. ʻUa pārahi au mā te hau e te manaʻo au, ʻo tāʻu i ʻite iho nei, mai te hōʻē faʻaʻiteraʻa nō te aroha o te Atua iāʻu nei. E ʻiteraʻa pae vārua tē parau mai ʻia hoʻi te pureraʻa, e faʻaʻite i te aroha o te Atua, i roto i te mau mea tāʻu e rave i reira. I reira, ʻua uiui ʻoia nō niʻa i tāna mau uiraʻa. ʻUa ʻite ʻoia ē, ʻua fāriʻi poupou te Atua i tāna mau uiraʻa. E noa atu te pāpū ʻore o te mau pāhonoraʻa, ʻaita te reira i haʻamārirau i tōna haereraʻa i mua. ʻIa faʻaʻite ʻoia i te here o te Atua, i te taʻatoʻaraʻa ʻa tāmau noa ai ʻoia i te hiʻo māere. ʻA haʻa ai ʻoia i niʻa i te reira ʻiteraʻa, ʻua huru piri te mea tāna i ʻite i tō Iosepha Semita parauraʻa i muri aʻe i te ʻōrama mātāmua. ʻUa ʻī taʻu vārua i te aroha, e nō te mau mahana e rave rahi, ʻua ʻoaʻoa vau i te ʻoaʻoa rahi. Te mea And for many days I could rejoice with great joy. Mea māere, tau ʻāvaʻe noa i muri mai, ʻua fāriʻi ʻoia i te piʻiraʻa iho i mauhia ana e ana ʻa 20 matahiti i mua ra. Te taime mātāmua a piʻihia ai ʻoia, ʻua amo ʻoia i tāna mau hopoiʻa ei mero itoito nō te ʻĒtārētia. I teie nei, te uiraʻa e ʻite atu ra ia, nāhea vau ʻia amo i teie piʻiraʻa? Maori rā, nāhea vau ʻia faʻaʻite i te aroha o te Atua i roto i tāʻu tāviniraʻa? Nā roto i te hiʻoraʻa ʻāpī, ʻua ʻite ʻoia te ʻoaʻoa rahi, te hāroʻaroʻa e te fā i roto i te mau tuhaʻa atoʻa o tōna piʻiraʻa. Te mau tuahine, te mau taeaʻe, nāhea tātou ʻia fāriʻi i te mana faʻataui o te aroha o te Atua? Tē ani nei te perofeta Moromona ia tātou ʻia pure atu i te Metua, mā te pūai hope roa o te ʻāʻau, ʻia ʻī ʻoutou i teie nei here. ʻAita ʻo Moromona i tītau noa ia tātou ʻia pure, ʻia ʻī tātou i te aroha o te Atua nō vetahi ʻē, ʻia pure rā, ʻia ʻite tātou i te aroha mau o te Atua nō tātou tātaʻitahi. ʻA fāriʻi ai tātou i tōna here, e ʻite tātou i te ʻoaʻoa rahi aʻe, i roto i te tāmataraʻa ʻia aroha, e ʻia tāvini mai iāna ra, nō te riro mai ei feiā peʻe mau i tāna Tamaiti ia Iesu Mesia. ʻAita te aroha o te Atua e ʻitehia i roto i te mau hete o tō tātou oraraʻa. I roto rā i tōna tiʻaraʻa mai, i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻite tātou i tōna here, e fāriʻi tātou i te pūai, i ʻō atu i tō tātou iho. E ʻia ʻāfaʻi mai te Vārua i te hau, te tāmahanahana e te arataʻiraʻa. I te tahi mau taime, e mea rave ʻatā ʻia ʻite i tōna aroha. E nehenehe tātou e pure, ʻia ʻaraʻara tō tātou mata nō te hiʻo i tāna rima, i roto i tō tātou oraraʻa. E nō te hiʻo i tōna aroha i roto i te nehenehe o tāna mau hāmaniraʻa. ʻA feruri ai tātou i te oraraʻa o te Faʻaora, e i tāna tūtia fāito ʻore e te mure ʻore, e haʻamata tātou i te hāroʻaroʻa i tōna aroha nō tātou. Tē hīmene faʻatura nei tātou i tei pāpaʻihia e Eliza R. Snow, haʻamaniʻihia tōna ara toto, tōna ora i pūpūhia mai. ʻA mamae ai Ietu nō tātou, e maniʻi mai tōna haʻehaʻa i niʻa i tō tātou vārua, mā te ʻiriti i tō tātou ʻāʻau, ʻia ʻimi i te faʻaʻoreraʻa hara i tāna rima, e te faʻaʻīraʻa ia tātou i te hiaʻai ʻia ora mai iāna ra. ʻUa pāpaʻi te Peretiteni Nelson, onoono noa atu ā tātou i te tarai i tō tātou oraraʻa mai tōna ra, ʻūʻana noa atu ā te ateate e te hanahana o tō tātou aroha. ʻUa faʻatiʻa tā māua tamaiti. I te 11raʻa o tōʻu matahiti, ʻua ʻōpua tōʻu mau hoa e ʻo vau ʻia maʻiri i te ʻāfaʻahouraʻa mātāmua o te piha Paraimere. I tō mātou taeraʻa atu, ʻua fāriʻi poupouhia mātou e te ʻorometua. I muri iho, ʻua pure ʻoia mā tōna ʻāʻau atoʻa, mā te faʻaʻite i tōna māuruuru mau i te Fatu i te mea ē, nā mātou iho i hoʻi i te piha Paraimere i taua mahana ra. ʻAita vau e haʻamanaʻo ra i te haʻapiʻiraʻa i reira ra, ʻaore rā i te iʻoa o tō mātou ʻorometua. I teie nei rā, ʻa 30 matahiti i muri mai, tē putapū noa nei ā vau i tōna here ateate nōʻu i taua mahana ra. Pae matahiti i teie nei, ʻua ʻite au i te here o te Atua, ʻa haere ai au i te Paraimere i te hōʻē pāroita i Rūtia. ʻUa ʻite au i te hōʻē tuahine faʻaroʻo i te tūturiraʻa i mua e piti nā tamaroa, e i te haʻapāpūraʻa ia rāua ē, noa atu ʻo rāua anaʻe te tamariʻi e ora ra i niʻa i te fenua nei, e mamae e e pohe Ietu nō rāua anaʻe iho. And testify to them that even if they were the only ones living on earth, ʻUa pohe mau te Fatu, tō tātou Faʻaora, nō tātou tātaʻitahi. E faʻaʻiteraʻa te reira nō tōna aroha fāito ʻore nō tātou e nō tōna Metua. ʻUa ʻite au tē ora nei tōʻu nei Fatu here mau, tē ora nei te Metia. ʻA matā nei te ʻiriti i tō tātou ʻāʻau i te aroha ateate o te Atua nō tātou, e ʻia niniʻi i te reira aroha i roto i te mau mea atoʻa o tā tātou e rave nei, e i roto i tō tātou huru. Tē faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻa nā reira ai tātou, e tae te taime e parau ai tātou mai iā Rehi, ʻua ʻātinuhia vau e te rima o tōna ra aroha. Even though our family has enjoyed rich blessings while joyfully walking the covenant path, we have also faced. Atu e ʻua faʻanaho atoʻa mātou i tō mātou fāriʻi i te mau haʻamaitaʻiraʻa rarahi. ʻA haere ai mātou mā te ʻoaʻoa i niʻa i te ʻēʻa nō te fafauraʻa, ʻua faʻaruru atoʻa rā mātou i te mau mouʻa teitei roa. Tē hinaʻaro nei au e faʻaʻiteraʻa nōʻu iho nō niʻa i te maʻi o te feruriraʻa. Tei roto te reira i te faʻatūrumaraʻa ʻino maʻi, te peʻapeʻa rahi, te maʻi haʻaparuparu, i te ʻati maʻi, te ʻāihoiho, ʻo te faʻaitiraʻa i te araraʻa e i te tahi atu taime i te hōʻē ʻāmuiraʻa nō te taʻatoʻaraʻa. Tē faʻatiʻa nei au i te mau ʻohipa haʻaputapū e te parau faʻatiʻaraʻa a te mau taʻata i roʻohia i te ʻati. I roto i tāʻu tautāviniraʻa, ʻua fārerei au e rave rahi hānere taʻata e te mau ʻutuāfare tei fāriʻi i te reira mau ʻiteraʻa rau. I te tahi taime tē uiui nei au ē, te maʻi moʻe ʻore e tāpoʻi nei i te fenua mai te faʻahitihia i roto i te mau papaʻiraʻa moʻa, e nehenehe ia e faʻaō i te maʻi i te pae feruriraʻa. E tāpoʻi te reira i te mau fenua atoʻa e te mau taʻere nā te ao atoʻa nei, e tē haʻaputapū nei te reira i te mau taʻata atoʻa, feiā ʻāpī, feiā paʻari, feiā moni, feiā veve. ʻAita te mau mero o te ʻĒkālesia i faʻaāteahia. I te reira atoʻa taime, tē haʻapiʻi nei tā tātou haʻapiʻiraʻa tumu ia tātou ʻia tūtava ʻia riro mai ai te Mesia, e ʻia maitaʻi roa i roto iāna. Tē hīmene nei tā tātou mau tamariʻi, e tāmata vau ʻia riro mai ia Ietu. Tē tītau nei tātou ʻia maitaʻi roa mai te Metua i te ao ra e ia Ietu Mesia ra, maitaʻi roa ra. Nō te mea hoʻi e nehenehe i te maʻi o te feruriraʻa e haʻaputapū i tō tātou feruriraʻa nō niʻa i te maitaʻi roa ra, e vai noa te reira i roto i te hōʻē tumu parau au ʻore. E nō reira, ʻua rahi roa te ʻite ʻore, te māuiui moho ʻore, e te hepohepo rahi. E rave rahi ʻo rātou tei teimaha, i te mea ē ʻaita rātou i faʻatura i te mau parau tumu, te ʻite hapehia o te tiʻaturi hapehia, e ʻaita tō rātou e pārahiraʻa i roto i te ʻĒkālesia. Nō te aro i te haʻavareraʻa, e mea faufaʻa ʻia haʻamanaʻo ē, ʻua here te Faʻaora i te mau tamariʻi tātaʻitahi a tōna Metua. ʻUa taʻa maitaʻi iāna i te māuiui e te ʻaroraʻa tā te mau taʻata e rave rahi e fārerei mā te faʻaruru i te mau fetirau o te pae o te feruriraʻa. ʻUa faʻaroʻo mai ʻoia i te mau māuiui, te mau ʻati e te mau huru faʻahemaraʻa atoʻa, mā te rave i niʻa iho iāna i te mau māuiui e te mau maʻi o tōna ra mau taʻata. Nō te mea, ʻua taʻa iāna te mau ʻati atoʻa, ʻua ʻite ʻoia nāhea ʻia faʻaora i te feiā ʻoto. E faʻaʻite pinepine mai te mau pipi i te hinaʻaro nō te tahi atu mau mauhaʻa, e te pāturaʻa ē, e ʻore hoʻi te reira i te hape o te huru taʻata. E faʻaʻite atu vau ia ʻoutou e rave rahi mau manaʻo tāʻu i ʻite, ʻa faʻaruru ai tōʻu ʻutuāfare i te mau fifi. ʻA tahi, e rave rahi taʻata e ʻoto i roto ia tātou, eʻita rātou e haʻavā ia tātou. Nō te mau ʻaroraʻa ʻuʻana, te ahoaho e te peʻapeʻa rahi, ʻua hoʻi mai tā māua tamaiti mai te misiōni i muri noa mai i maha hepetoma. ʻUa ʻaro māua tōna nā metua ʻia faʻaruru i te ʻinoʻino e te ʻoto nō te mea, ʻua pure māua ʻia manuia ʻoia. Mai te mau metua atoʻa, tē hinaʻaro nei tātou i tā tātou mau tamariʻi ʻia tupu i te rahi e ʻia ʻoaʻoa. Te hōʻē misiōni ʻo te riroraʻa ïa ei taʻahiʻa faufaʻa rahi nō tā māua tamaiti. ʻUa uiui atoʻa mātou, e aha tā te tahi atu mau taʻata e manaʻo. ʻAita māua i ʻite ē, mea ʻino roa atu te hoʻiraʻa mai tā māua tamaiti nōna. ʻA hiʻo maitaʻi ē, ʻua here ʻoia i te Fatu e ʻua hinaʻaro ʻoia i te tāvini, e ʻaita rā ʻoia i nehenehe nō te tahi mau tumu e fifi tōna māramarama. ʻAita i maoro roa, tei roto ʻoia i te hōʻē taime hepohepo rahi e te ʻaro i te hara rahi. ʻAita faʻahou ʻoia i manaʻo ē, e fāriʻihia ʻoia i te pae vārua ra. ʻUa haʻapoʻe noa ʻoia iāna iho i te mau manaʻo tāmau nō niʻa i te pohe. I roto i te huru oraraʻa pāpū ʻore, ʻua tiʻaturi tā māua tamaiti ē, hōʻē noa iho ʻohipa i toe mai nō te hōroʻaraʻa ia i tōna ora. ʻUa rave ihora ʻoia i te vārua moʻa, e i te hōʻē ʻopa rahi merahi i nā pae e piti o te pāruru nō te faʻaora iāna. ʻA ʻaro ai ʻoia nō tōna oraraʻa, e i roto i te tau fifi roa, ʻua tūtava tō mātou ʻutuāfare, feiā faʻatere nō te pāroita, te mau mero e te mau hoa, nō te pāturu e nō te tāvini ia mātou. ʻAita vau i ʻite aʻenei i te hōʻē niniʻiraʻa rahi o te here. ʻAita vau i ʻite aʻenei i te mana rahi aʻe i roto i te hōʻē hiʻoraʻa noa iho i te auraʻa nō te tāmahanahanaraʻa i te mau taʻata e hinaʻaro ra i te tāmahanahanaraʻa. Māuruuru noa tō mātou ʻutuāfare nō te mau taʻata ʻore ra. Eʻita tāʻu e nehenehe e faʻataʻa i te mau temeio e rave rahi tei ʻāpeʻe i te mau ʻohipa. Auaʻe rā, ʻua ora noa tā māua tamaiti, terā rā, ʻua tītauhia iāna e rave rahi taime i te aupururaʻa rapaʻau maʻi, te faʻaoraraʻa e te haʻapaʻoraʻa vārua iāna nō te faʻaora e nō te fāriʻi ē, ʻua herehia, ʻua auhia e ʻua hinaʻarohia ʻoia. ʻUa ʻite au ē, e ʻere te mau mea atoʻa i te ʻohipa mai tō tātou. Tē ʻoto nei au nō te feiā tei moʻe ʻoiʻoi roa, mau taʻata tei herehia e rātou e ʻite nei, tē vai nei tō rātou mau manaʻo peʻapeʻa, e te mau uiraʻa pāhono-ʻore-hia. Tāʻu parau i muri iho, ʻoia hoʻi, e mea fifi roa nō te mau metua ʻia ʻite mai i te mau fifi o tā rātou mau tamariʻi, e tiʻa rā ia tātou ʻia haʻapiʻi ia tātou iho. Nāhea tātou ʻia ʻite i te taʻa-ʻē-raʻa i rotopū i te mau tāfifiraʻa e tūʻati nei, i te tupuraʻa e te mau tāpaʻo o te maʻi? Ei mau metua, e hopoiʻa moʻa tā tātou nō te tauturu i tā tātou mau tamariʻi ʻia pāruru i te mau fifi o te oraraʻa, terā rā, e mea iti roa ō tātou mau taʻata ʻaravihi i te pae nō te ea, i te pae nō te feruriraʻa. Noa atu rā te reira, e tiʻa ia tātou ʻia haʻapaʻo i tā tātou mau tamariʻi nā roto i te tautururaʻa ia rātou, ʻia haʻapiʻi, ʻia māuruuru i tā rātou mau tautoʻoraʻa pāpū ʻa tūtava ai rātou i te pāhono i te mau tītauraʻa tano. ʻUa ʻite tātou tātaʻitahi nā roto i tō tātou iho mau paruparu, e ʻua riro te tupuraʻa i te pae vārua ei rāveʻa tāmau. ʻUa ʻite tātou i teie nei ē, ʻaita e rāʻau rahi e te ʻōhie o te hōroʻa mai i te maitaʻi o te ʻāʻau o te feruriraʻa. E fārerei tātou i te mau taime peʻapeʻa e te haohao nō te mea, tē ora nei tātou i roto i te hōʻē ao hiʻa e te hōʻē tino hiʻa. Taʻa ʻē noa atu i te reira, e rave rahi mau mea o tē nehenehe e arataʻi i te maʻi o te feruriraʻa. Noa atu, e aha tō tātou maitaʻi i te pae feruriraʻa e i te pae o te manava, e mea maitaʻi aʻe ʻia tūtonu noa i niʻa i te haereraʻa i mua ʻeiaha rā i te faʻatumuraʻa i niʻa i tō tātou mau hapehape. Nō māua tāʻu vahine, hōʻē noa mea tē tauturu noa ia māua, maori rā, ʻia vai fātata noa i te Fatu. ʻIa hiʻo tātou i muri iho, tē ʻite nei tātou i teie nei, nāhea te Fatu i te haʻapiʻiraʻa ia tātou mā te faʻaʻoromaʻi i roto i te mau tau pāpū ʻore. Nō tōna māramarama i arataʻi ia tātou i te mau taʻahiraʻa atoʻa i roto i te mau hora pōiri roa. ʻUa tauturu mai te Fatu ia tātou ʻia ʻite ē, e mea faufaʻa aʻe te faufaʻa o te hōʻē vārua taʻata i roto i te faʻanahoraʻa mure ʻore i te ʻohipa, e ʻaore rā, i te manuiaraʻa atoʻa o te ao nei. Faʻahou ā, nā te haʻapiʻiraʻa ia tātou iho nō niʻa i te maʻi o te feruriraʻa e faʻaineine ia tātou nō te tauturu ia tātou iho, e ʻia vetahi ʻē, ʻo tei roʻohia i te ʻati. Nā te mau tāuʻaraʻa parau matara e te haʻavare ʻore, e te tahi e te tahi, e tauturu i teie tumu parau faufaʻa rahi ʻia fāriʻi i te manaʻonaʻoraʻa i tītauhia. Inaha, nā mua te haʻamāramaramaraʻa i te faʻaururaʻa e te heheuraʻa. Pinepine roa te mau fifi iti i te ʻite-ʻore-hia e nehenehe e haʻaputapū i te hōʻē taʻata e ʻia fārerei anaʻe tātou i te reira, e riro te reira i te teimaha roa. Te hōʻē o te mau mea mātāmua e tiʻa ia tātou ʻia haʻapiʻi, maori rā, e mea pāpū ē, ʻaita tātou i vai ʻōtahi noa. Tē ani manihini nei au ia ʻoutou, ʻia tuatāpapa i te parau tumu nō te ea i te pae feruriraʻa, i roto i te tuhaʻa o te tautururaʻa oraraʻa e te faʻanahoraʻa raveraʻa puta ʻevaneria. E arataʻi te haʻapiʻiraʻa i te hāroʻaroʻaraʻa rahi aʻe, te fāriʻiraʻa, te aroha e te here. E nehenehe te reira e haʻamarua i te mau ʻati ʻa tauturu ai ʻoia ia tātou ʻia faʻatupu e ʻia faʻatere i te mau tītauraʻa maitaʻi e te mau auraʻa maitaʻi. Tāʻu parau hopeʻa, e tiʻa ia tātou ʻia haʻapaʻo tāmau noa i te tahi e te tahi. Tītauhia ia tātou ʻia here te tahi i te tahi, e ʻia iti mai te haʻavāraʻa, ʻia ʻore iho ā rā tā tātou mau tīaʻiraʻa e tupu ʻoiʻoi mai. Tē tauhia ia tātou ʻia tauturu i tā tātou mau tamariʻi, e te feiā ʻāpī ʻia ʻite i te here o Iesu Mesia i roto i tō rātou oraraʻa, noa atu e mea fifi ʻia ʻite rātou iho i te here nō rātou iho. ʻUa aʻo mai ʻo Orson F. Whitney, mero nō te pupu nō te Tino 12, i te mau metua ē nāhea ʻia tauturu i te mau tamariʻi e fifi ra. ʻA pure nō tā ʻoutou mau tamariʻi. ʻA tāpeʻa i te reira nā roto i tō ʻoutou faʻaroʻo. Pinepine au i te feruri i te auraʻa nō te mauraʻa ia rātou mā te faʻaroʻo. Tē tiʻaturi nei au ē, tei roto atoʻa te mau ʻohipa ʻōhie nō te here, te marū, te hāmani maitaʻi, e te faʻatura. Te auraʻa rā, e faʻatiʻa ia ia rātou ʻia maitaʻi mai te au i tō rātou vitiviti, e ʻia faʻaʻiteʻiteraʻa pāpū ia rātou nō te tauturu ia rātou ʻia fāriʻi i te here o te Faʻaora. E tītau te reira ia rātou ʻia feruri rahi atu ā nō niʻa i te reira, e ʻia iti mai nō niʻa ia tātou iho, e ia vetahi ʻē. Te auraʻa rā, e parau iti aʻe, e faʻaroʻo rahi atu ā. E tiʻa ia tātou ʻia here ia rātou, ʻia haʻapāpū ia rātou, e ʻia ʻārue pinepine ia rātou, i roto i tā rātou mau tautoʻoraʻa nō te manuia, e nō te haʻapaʻo maitaʻi i te Atua. E, i te hopeʻa, e mea tiʻa ia tātou ʻia rave i te mau mea atoʻa i roto i tō tātou pūai nō te faʻaea piri noa ia rātou, mai te au i tō tātou vai faʻataʻa-noa-raʻa i te Atua. Fātata, tō tātou vai fātata-noa-raʻa i te Atua. Nō te feiā atoʻa e faʻaruru nei i te maʻi o te feruriraʻa, ʻa tāpeʻa maitaʻi i tā ʻoutou mau faʻafauraʻa, noa atu ē ʻaita ʻoutou i ʻite ē, tē here nei te Atua i te taime nei. ʻA rave i te mau mea atoʻa i roto i tō ʻoutou pūai, i muri iho, ʻa faʻaea hau noa. ʻIa ʻite tātou ē tē ara nei ʻoia i niʻa ia tātou. I roto i te mau tāmataraʻa o tō mātou ʻutuāfare, ʻua haʻapiʻi mai au i tōna fātataraʻa. E parau mau tāna mau parau fafau, ʻeiaha e fēʻaʻa, e feiā moʻa ē. ʻO vau te Atua te tumu e ora ai. Nāʻu e faʻatiʻa, nāʻu e tauturu. Mai i tōʻu nei parau-tiʻa, tōʻu rima mana. Mā te ʻite e mea paʻari tō tātou niu, e mata na tātou i te faʻaʻite mā te ʻoaʻoa rahi. Te Vārua tei turuʻi i niʻa ia Iesu Mesia nō te faʻafaʻaearaʻa i mua i tōna mau ʻenemi, eʻita e tiʻa iāʻu ʻia faʻaruʻe. Noa atu ē, ʻua tītauhia te taʻatoʻaraʻa o Hāte, eʻita roa atu au e faʻaruʻe iāna. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. I will not. I cannot desert to his foes. That soul though all hell should endeavor to shake, I'll never, no never, no never forsake. In the name of Jesus Christ, amen. The congregation will now join the choir in singing. I teie nei, e hīmene mai te ʻāmuiraʻa e te pupu hīmene i te hīmene E te Faʻaora o ʻĪteraʻera. I muri mai i te hīmene, e faʻaroʻo mai tātou ia Elder Ronald Rasband, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōtetoro. E peʻehia mai ʻoia nā Elder Christopher Golden e Elder Moses Villanueva, nō te 70. E ʻua faʻaharuharu-anaʻe-hia tā rāua parau poroʻi mai te fenua rāua i faʻataʻahia. This is the Saturday afternoon session of the 191st Semi-Annual General Conference of The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. My brothers and sisters, te mau taeaʻe, te mau tuahine, ʻa tiʻa faʻahou ai au i roto i te pū ʻāmuiraʻa herehia, tē haʻamanaʻo nei au i te mau parau a te ʻāpōsetolo Petero: E te Fatu, e mea maitaʻi e parahi tātou i ʻō nei. I teie mahana, ʻua faʻatomohia tōʻu mau manaʻo i niʻa i te mau parau a te perofeta Nephi, tei pāpaʻi i te parau mau o tōna nūnaʻa i muri aʻe i te poheraʻa o te metua Lehi. ʻUa pāpaʻi Nephi: Tē pāpaʻi nei au i niʻa i te mau ʻapi i te mau mea o tōʻu vārua. E ʻohipa mātarohia e au i ʻōuʻa i te ʻīrava mā te feruri ē, e ʻere te taʻo mau mea, te mea nehenehe roa, ʻaore rā i te mea maitaʻi i te pae vārua, ʻaita i navaʻi i te rahi nō te ʻāpiti i tōʻu vārua. Terā rā, ʻua haʻapiʻi mai au ē, ʻua faʻaʻohipahia te taʻo mau mea e 2354 taime i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. E hiʻoraʻa i roto ia Mōte: ʻO vau te metua, ʻorometua o te hopeʻa, te Atua mana hope, nā roto anaʻe i tāʻu fānau tahi i hāmani ai au i te mau mea. E te mau parau a Nephi, inaha, tē poupou nei tāʻu vārua i te mau mea o te Fatu, e tē feruri noa nei ā tāʻu ʻāʻau i te mau mea tāʻu i hiʻo e tāʻu i faʻaroʻo ra. Tē faʻatupu nei te mau parau a Nephi i te mau uiraʻa: E aha te mau mea tā ʻoutou e feruri nei? E aha te mau mea faufaʻa nō ʻoutou? E aha te mau mea o tō ʻoutou vārua? Pinepine te mau mea o tō tātou vārua i te māramarama e i te hohonu nā roto i te uiraʻa i te mau uiraʻa. I roto i te maʻi peʻe, ʻua fārerei au i te feiā ʻāpī nō te ao atoʻa nei, i roto i te mau pureraʻa e rave rahi, te mea rarahi e te mea naʻinaʻi, nā roto i te mau haʻaparareraʻa e te turaʻa tōtiare, e ʻua paraparau mātou nō niʻa i tā rātou mau uiraʻa. E uiraʻa tā Iosepha Semita 14 matahiti, i roto i tōna vārua, e ʻua ui atu ʻoia i te Fatu. ʻUa haʻapāpū mai te peresideni Russell M. Nelson: ʻA tuʻu atu i tā ʻoutou mau uiraʻa i mua i te Fatu e i mua i te tahi atu mau rāveʻa maitaʻi. ʻA tuatāpapa mā te hinaʻaro e tiʻaturi, ʻeiaha rā mā te tīaʻiraʻa ʻia ʻitehia te hōʻē hape i roto i te oraraʻa o te hōʻē perofeta, ʻaore rā te hōʻē taʻa-ʻē-raʻa i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. ʻA faʻaea i te faʻarahi noa i tō ʻoutou mau manaʻo feʻaʻa, nā roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa i te reira i te tahi atu feiā manaʻo feʻaʻa. ʻA vaiiho i te Fatu ʻia arataʻi ia ʻoutou i roto i tō ʻoutou tere ʻiteraʻa pae vārua. Pinepine te feiā ʻāpī tē ui mai iāʻu: E aha tāʻu e tiʻaturi? E nō te aha vau e tiʻaturi ai? Tē haʻamanaʻo nei au i te haereraʻa e fārerei i te hōʻē tamahine nā niʻa i te ʻitenati i roto i tōna ʻutuāfare, e ʻua ui au ē, e aha te taime mātāmua tae mai ai te hōʻē ʻāpōsetolo? Pāhono mai ra ʻoia ē, e mea maitaʻi tāna uiraʻa iāʻu: E aha te mau mea faufaʻa roa aʻe e tiʻa iāʻu ʻia ʻite? ʻUa pāhono vau: Te mau mea o tōʻu vārua. Te mau mea e faʻaineine iāʻu ʻia faʻaroʻo i te mau muhumuhu, e faʻateitei i tāʻu mau hiʻoraʻa i ʻō atu i te mau haereʻa o te ao nei, e hōroʻa mai i te hōʻē auraʻa o tāʻu ʻohipa i roto i te ʻevanelia e i tōʻu oraraʻa. Hinaʻaro nei au e faʻaʻite atu i te tahi mau mea o tōʻu vārua. E au te mau mea nō te feiā atoʻa e ʻimi ʻia riro ei mau pipi mau nā Iesu Mesia. E riro te 10 ei nūmera tiʻa maitaʻi. I teie mahana e hōroʻa atu au ia ʻoutou e hitu. Mā te tiʻaturi ē, e faʻatiʻa atu ʻoutou i te vaʻu, te iva, e te 10, mai roto mai i tō ʻoutou iho mau ʻiteraʻa. ʻA tahi, e here i te Atua te Metua e ia Iesu Mesia tō tātou Faʻaora. ʻUa haʻamau Iesu i te ture rahi mātāmua: Hinaʻaro ʻoe i tō Atua ia Iehova mā tō ʻoutou ʻāʻau atoʻa, e mā tō vārua atoʻa, e mā tō manaʻo atoʻa. ʻUa faʻaʻite te peresideni Nelson i tōna faʻatura rahi i te Atua tō tātou Metua i te ao ra, e i tāna Tamaiti ʻo Iesu Mesia i te taime ʻa piʻihia ai ʻoia ʻia faʻatere i te ʻĒtārētia, i te nāʻōraʻa ē: ʻUa ʻite au ia rāua, ʻua here au ia rāua, e tē euhe nei au e tāvini au ia rāua, e ia ʻoutou, e pau noa atu tōʻu aho ora. Nō reira, ʻa tahi, e here i te Metua e te Tamaiti. ʻA piti, e aroha atu i tō taʻata tupu. E ʻere te reira te manaʻo maitaʻi noa, ʻo te piti te reira o te ture rahi. Tō ʻoutou taʻata tupu, tō ʻoutou ia hoa faʻaipoipo e ʻutuāfare, te mau mero o te pāroita, te mau hoa rave ʻohipa, te feiā e ʻere i tō tātou faʻaroʻo, e ʻoia mau, te mau taʻata atoʻa. Te faufaʻa rahi o te aroha atu i te taʻata atoʻa, ʻua hīmene roa i roto i te hīmene ra, ʻA here ʻoutou mai tāʻu i here. Tē faʻahaʻamanaʻo mai nei te peresideni Nelson ia tātou, mai te mea e here tātou i te Atua mā tō tātou ʻāʻau atoʻa, e faʻafāriu ʻoia i tō tātou ʻāʻau i niʻa i te ora maitaʻi o vetahi ʻē. ʻA toru, ʻa here iā ʻoe iho. E rave rahi ʻo tē tautoʻo nei i ʻō nei, e ʻere ānei te mea māere i te mea ē, mai te huru ra ē, e mea huru fifi aʻe ʻia here iāna iho i te here ia vetahi ʻē. ʻUa parau hoʻi te Fatu ē, ʻIa aroha atu i tō taʻata tupu mai tō aroha iā ʻoe iho na. Tē haʻafaufaʻa nei ʻoia i te huru hanahana i roto ia tātou. ʻIa nā reira atoʻa tātou e tiʻa ai. ʻIa teimaha anaʻe tātou i tō tātou mau hapehape, te ʻoto, te manaʻo navaʻi ʻore, te riri ʻaore te hara, ʻua riro te tūtia tāraʻehara o te Faʻaora, nā roto i te ʻōpuaraʻa hanahana, ei hōʻē o te mau mea e faʻateitei i te vārua. ʻA maha, haʻapaʻo i te mau faʻaueraʻa. ʻUa parau pāpū te Fatu ē, ʻua hinaʻaro ʻoutou iāʻu, e haʻapaʻo i tāʻu mau parau. ʻA tautoʻo na i te mau mahana atoʻa ʻia vai, ʻia rave maitaʻi aʻe, e ʻia haere noa i mua i roto i te parautiʻa. ʻA pae, ʻia vai tiʻamā noa nō te haere i te hiero. Tē parau nei au i te reira, ʻia tuʻuhia atu i te Fatu ra. E tiʻa ānei ʻoutou ʻia haere i te hiero ʻaore rā ʻaita? Mai te mea e mea tiʻamā ʻoutou nō te fāriʻi i te hōʻē parau faʻatiʻa nō te hiero, e tauturu te reira ia ʻoutou ʻia faʻatumu pāpū noa i niʻa i te mau mea fafau, te ʻēʻa nō te fafauraʻa. ʻA ono, ʻia ʻoaʻoa e ʻia rearea. ʻIa ʻoaʻoa e ʻeiaha e mataʻu, te parau ia te Fatu. Nō te aha? Nāhea paʻi? Mai te mea ē tē tiʻa mai ra te mau tāmataraʻa ia tātou. Nō te parau fafau tā Iesu Mesia i parau, ʻia ʻoaʻoa, e ʻeiaha e mataʻu, nō te mea, tei pihaʻi iho ia vau ia ʻoutou, ʻo te Fatu ia ʻoutou. ʻUa tātara mai te Peresideni Nelson i te ʻevanelia faʻahoʻihia mai ei hōʻē poroʻi nō te ʻoaʻoa. E ʻua faʻataʻa mai ʻoia, te ʻoaʻoa e tae mai, ʻaore reʻa te mea e faʻaruʻe nei, pauroa rā, nō te mea i niʻa iho e faʻatumuhia ai tō tātou oraraʻa. ʻA hitu, ʻa peʻe i te perofeta ora o te Atua. Te hitu paha teie i niʻa i tāʻu tāpura o te mau mea. Te tiʻaraʻa mātāmua rā te reira i roto i tōʻu feruriraʻa. E perofeta nō te Atua tō tātou i niʻa i te fenua nei i teie mahana. ʻEiaha roa atu e tāuʻa ʻore i te auraʻa o te reira nō ʻoutou. ʻA haʻamanaʻo i te tamahine ʻāpī tāʻu i parau atu i te haʻamataraʻa, ʻua hinaʻaro ʻoia ʻia ʻite e aha te mau mea faufaʻa roa aʻe. ʻA peʻe i te perofeta ora, tāʻu ia parau, e tē haʻapāpū faʻahou nei au i teie mahana. Tē ʻitehia nei tātou ei ʻĒtārētia faʻaterehia e te mau perofeta, e mau hiʻo, e mau heheu parau. Tē fafau atu nei au ia ʻoutou ē, mai te mea e faʻaroʻo, e peʻe ʻoutou i tā rātou mau parau aʻo, e ʻore roa ʻoutou e hahi ʻē. ʻAita roa. Tē ora nei tātou i te hōʻē anotau e ʻāueue noa te mataʻi. E arohahia ai hoʻi te huru vārua, te peu mā, te parautiʻa e te faʻatura. E tiʻa ia tātou ʻia rave i te mau māʻitiraʻa. Tei tātou nei te reo o te Fatu nā roto i tōna perofeta nō te tāmarū i tō tātou mataʻu, nō te mea, ʻia paraparau anaʻe te Peresideni Nelson, tē paraparau ra ʻoia nō te Fatu. ʻUa haʻamaitaʻi te mau pāpaʻiraʻa moʻa e te mau haʻapiʻiraʻa ia tātou, ʻo tē haʻamanaʻo mai nei ia tātou ē, e ʻere hoʻi tōʻu ra manaʻo i tō ʻoutou ra manaʻo, e ʻere hoʻi tō ʻoutou ra haereʻa i tōʻu ra haereʻa. Nō reira, ʻo Naamana ia te hōʻē raʻatira faʻehau rahi. E rēpera tōna, tei parauhia atu ē, e nehenehe te perofeta Eriaha e faʻaora iāna. ʻUa tono Eria i tōna tāvini ʻia parau ia Naamana ʻia horoi iāna i roto i te ʻānāvai nō Ioritana e hitu taime e ora ʻoia. ʻUa vahavaha ʻo Naamana. Mea pāpū roa ē, tē vai ra hōʻē ʻānāvai pūai aʻe i te ʻānāvai Ioritana, e nō te aha e tono ai te hōʻē tāvini inaha, tē tīaʻi ra hoʻi ʻoia ʻia faʻaora Eriaha iāna. ʻUa haere ʻē atu ra Naamana. Terā rā, ʻua tāparu te mau tāvini iāna. ʻAhiri ānei e parau rahi tā taua perofeta ra i parau mai iā ʻoe, e ʻore ānei ʻoe e rave i te reira? Nō reira, ʻua haere atu ra Naamana e hopu e hitu taime i Ioritana, e ʻua ora ihora. Tē faʻahaʻamanaʻo mai nei te ʻāʻamu nō Naamana ia tātou i te mau fifi, ʻia māʻiti i te mau tuhaʻa o te mau parau aʻo tohu, e tūʻati i tō tātou manaʻo, tā tātou mau tiʻairaʻa. Tē arataʻi tāmau nei tō tātou perofeta ia tātou i tō tātou iho ʻānāvai Ioritana, ʻia ora tātou. Te mau parau faufaʻa tā tātou e nehenehe e faʻaroʻo, e feruri, e peʻe, ʻo te mau parau ia tei heheuhia mai nā roto i tō tātou perofeta ora. E faʻaʻite pāpū nei au ē, ʻua pārahi au i rotopū i te hōʻē ʻāpoʻoraʻa o te Peresideni Nelson nō te tāʻāpuaparau i te mau uiraʻa faufaʻa nō niʻa i te ʻĒtārētia e te ao nei, e ʻua ʻite au i te heheuraʻa i te taeraʻa mai. ʻUa ʻite ʻoia i te Fatu, ʻua ʻite ʻoia i tōna mau haereʻa, e tē hinaʻaro nei ʻoia ʻia faʻaroʻo te mau tamariʻi atoʻa a te Atua iāna, te Fatu Iesu Mesia. I te roaraʻa e rave rahi matahiti, ʻua faʻaroʻo tātou i te perofeta e piti taime i te matahiti i roto i te ʻāmuiraʻa rahi. Nō te mau fifi rahi rā o tō tātou nei anotau, tē paraparau pinepine nei te Peresideni Nelson i roto i te mau forum, te mau haʻaparareraʻa tōtiare, te mau pureraʻa, e tae noa atu i mua i te mau papa veʻa. ʻUa mātaʻitaʻi au iāna i te faʻaineineraʻa, ʻe i te vauvauraʻa i te mau parau poroʻi hōhonu o te heheuraʻa, tei faʻaitoito hau atu i te ʻāʻau māuruuru, tei tūraʻi i te faʻaō-rahi-raʻa mai tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine i te fenua nei, ʻe tei faʻarahi i te hau, te tīaʻiraʻa, te ʻoaʻoa, te ea, ʻe te ora, i roto i tō tātou oraraʻa. E taʻata paraparau ʻaravihi te Peretiteni Nelson, te mea faufaʻa roa atu rā, e perofeta ʻoia nō te Atua. E ʻohipa māere te reira ʻia feruri anaʻe tātou, terā rā, e mea faufaʻa ʻia ʻite ē, e pāruru tāna arataʻiraʻa māramarama ia tātou pāʻatoʻa i te haʻavare, te haʻavarevare, ʻe te mau peu e tupu nei i te rahi i roto i te ao i teie mahana. Te pereue o te perofeta, nō niʻa ïa i te heheuraʻa. ʻUa riro te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai o te īraʻa o te ʻevanelia a Iesu Mesia, e poroʻi nō te 200raʻa o te matahiti i tō te ao nei, tei hōroʻahia mai i roto i te ʻāmuiraʻa rahi nō ʻēperēra 2020, e haʻapāpūraʻa ē, tē arataʻi nei te Fatu i teie ʻohipa. I roto i teie poroʻi, tē parau nei te Peretiteniraʻa Mātāmua ʻe te Pupu Tino 12 ʻĀpōsetolo, tē faʻaʻite nei mātou mā te ʻoaʻoa ē, tē tere tāmau nei i mua te faʻahoʻi-faʻahou-raʻa mai nā roto i te heheuraʻa tāmau. Eʻita te ao nei e riro faʻahou mai tei mātarohia, nō te mea e ʻāmui te Atua i te mau mea atoʻa i te Mesia ra. Te mau mea atoʻa i te raʻi ra, ʻe te mau mea o tōʻu vārua, ʻo te reira mau ïa te huru o teie ʻĒtārētia, teie ʻevanelia, ʻe teie nūnaʻa. E ʻōpani au mā te ani ʻoutou tātaʻitahi ʻia feruri nā mau mea o tōʻu vārua, tāʻu faʻahiti i teie mahana. Here i te Atua, i te Metua, here i tō tātou taʻata tupu, here iā ʻoe iho, haʻapaʻo i te mau faʻaueraʻa, ʻia vai tiʻamā noa nō te fāriʻi i te hōʻē parau faʻatiʻa nō te hiero, ʻia ʻoaʻoa ʻe ʻia rearea, peʻe i te perofeta ora o te Atua. Tē ani nei au iā ʻoutou ʻia ʻimi i tā ʻoutou iho vaʻu, iva, ʻe te 10. ʻA feruri i te mau rāveʻa e tiʻa ai iā ʻoutou ʻia faʻaʻite i tā ʻoutou mau mea parau-tiʻa ia vetahi ʻē, ʻe ʻa faʻaitoito ia rātou ʻia pure, ʻia feruri hōhonu. E mea faufaʻa nōʻu te mau mea o tōʻu vārua mai tō ʻoutou e mea faufaʻa nō ʻoutou. E haʻapūai te mau mea i tā tātou tāviniraʻa i roto i te ʻĒtārētia, ʻe i roto i te mau tuhaʻa atoʻa o te oraraʻa. E tuʻu te reira ia tātou ia Iesu Mesia ra, e faʻahaʻamanaʻo hoʻi ia tātou i tā tātou mau fafauraʻa, e tautururaʻa ia tātou ʻia ʻite i te pārururaʻa i roto i te rima o te Fatu. Faʻaʻite pāpū nei au ē, tē hinaʻaro nei ʻoia i tō tātou mau vārua. I tōna here, ʻa ʻimi ai tātou ʻia riro mai ei mau pipi mau nāna. ʻIa hōʻē ʻe ʻōna, mai iāna i hōʻē i te Metua. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. As recorded in the Book of Mormon, 6 years before the birth of Jesus Christ. Mai tei pāpaʻihia i roto i te Puta a Moromona, e ono matahiti i hou te fānauraʻa o Iesu Mesia, ʻua tohu Samuera te ʻāti Lamana parau-tiʻa i te hōʻē nūnaʻa ʻāti Nephi tei taiva i muri iho i te mau tāpaʻo ʻāpeʻe i te fānauraʻa o tō tātou Faʻaora. Te vāhi fifi, ʻua pātoʻi te rahiraʻa o te ʻāti Nephi i te reira mau tāpaʻo, i te mea ē, e ʻere te reira i te manaʻo tiʻa e tae mai te hōʻē taʻata mai te Mesia te huru, te ʻohipa peʻapeʻa. ʻIa au i te mau pāpaʻiraʻa, e rave rahi ʻāti Iuta mai te reira atoʻa te huru. ʻAita rātou e nehenehe e fāriʻi i te hōʻē taʻata tei piʻihia ʻo Iesu, nō te hōʻē mataʻeinaʻa tāuʻa-ʻore-hia nō Tarirea, ʻia riro ei Mesia tei tīaʻi-maoro-hia. Iesu, tei haere mai nō te faʻatupu e rave rahi mau parau tohu tei tohuhia e te mau perofeta Hepera, ʻua pātoʻihia, ʻua faʻatatau-roa-atoʻa-hia, mai tā Iakoba te perofeta nō te Puta a Moromona i haʻapiʻi, ʻua tītau te ʻāti Iuta i te mea ʻaore i tiʻa ia rātou ʻia rave. E teie nei, ʻua tohu ʻo Iakoba, ʻua rave-ʻē-hia hoʻi e te Atua tōna ra mea e ʻite pāpūhia ia rātou, e ʻua hōroʻahia ia rātou i te mea e rave rahi tei ʻore i hāroʻaroʻahia e rātou. ʻO rātou i hinaʻaro i te reira, e nō te mea ʻua hinaʻaro rātou i te reira, ʻua nā reira te Atua ʻia turori ia rātou. Noa atu e mea māere paha, ʻaore e haʻapiʻiraʻa, ʻaore e temeio, ʻaore e fāraʻa mai te hōʻē merahi nō te raʻi, mai tei ʻitehia e Lamana e Lemuela, i fāriʻi i te mana nō te faʻatiʻaturi i te tahi mau taʻata ʻia taui i tō rātou haereʻa, tō rātou manaʻo, ʻaore rā tō rātou tiʻaturiraʻa ē, e parau mau te hōʻē mea. ʻO te reira mau te tumu, ʻia ʻore anaʻe te mau haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā te mau temeio, e tūʻati i niʻa i te mau hinaʻaro, ʻaore rā i te mau manaʻo o te hōʻē taʻata. ʻA faʻaau na i teie nā pāpaʻiraʻa moʻa e piti i muri nei. Te mātāmua, nā te ʻāpōsetolo Paulo ʻo tē parau ra nō te mau mahana hopeʻa nei, tē vauvau ra i te mau rāveʻa a te taʻata, e te piti nā ʻArama te perofeta te faʻaʻiteraʻa nā hea te Atua i te faʻatupu i tāna ʻohipa i rotopū i te taʻata nei. ʻA tahi, ʻo Paulo, e tupu te ʻati rahi i taua anotau hopeʻa nei. E riro te taʻata nei ei miʻimiʻi, ei nounou moni, ei faʻahaha, e teʻoteʻo, e faʻaʻino, e faʻaroʻo ʻore i te metua, e māuruuru ʻore, e te viʻiviʻi, e aroha ʻore, e tāhemo parau au, e pari haʻavare noa, e haʻapaʻo ʻore, e ʻiriā, e te au ʻore i te taʻata maitataʻi, e haʻavare, e mārō, e faʻateitei, e hinaʻaro i te mau mea e navenave ai, ʻaore e hinaʻarohia e te Atua. E te tāmau noa raʻa hoʻi i te haʻapiʻi, ʻaore roa rā i noaʻa i te ʻite i te parau mau. I teie nei, nā ʻArama e faʻaʻite ra i te hōʻē parau tumu niu o te ʻevanelia a Iesu Mesia. E manaʻo paha ʻoe ē, e mea maʻamaʻa te reira iāʻu nei, inaha rā, e parau atu vau iā ʻoe na, nā roto i te mau mea iti e te ʻōhie ra, e faʻatupuhia e te mau mea rarahi, e nā te mau mea iti hoʻi e faʻahāmā pinepine atu i tei paʻari ra. Tē ora nei tātou i roto i te hōʻē ao ʻāpī, tei ʻī i te mau ʻite ʻaravihi e te rarahi, terā rā, tē tāhuna pinepine noa nei te reira mau mea i te niu pāpū ʻore, i niʻa iho hoʻi i patuhia ai te reira. Te faʻahopeʻaraʻa, ʻaita te reira e arataʻi atu i te parau-tiʻa mau i te Atua ra hoʻi, e i te mau manaʻo nō te fāriʻi i te heheuraʻa, nō te fāriʻi i te ʻite pae vārua, e nō te faʻahotu i te faʻaroʻo iā Iesu Mesia tāraʻehara. Nā ʻō atu ra Iesu iāna, ʻo vau te ʻēʻa e te parau mau e te ora, ʻaore roa e taʻata e tae i te Metua ra maori rā ei iāʻu. Nō te feiā e mata tō rātou nō te hiʻo, e tariʻa nō te faʻaroʻo, e ʻāʻau nō te feruri, i tauhia e rātou ʻia ʻaro i te ʻohipa mau, e tē fātata marū ra tātou i te tae-piti-raʻa mai o Iesu Mesia. ʻOia mau, tē tīaʻi mai ra te mau fifi rarahi i te feiā i niʻa i te fenua i tōna taeraʻa mai, terā rā, i roto i teie nei tuhaʻa, ʻaita te feiā haʻapaʻo e mataʻu. I teie nei, e faʻahiti au i te mau parau tumu o te ʻevanelia a te ʻĒtārētia i raro aʻe i te upoʻo parau te tae-piti-raʻa mai o Iesu Mesia. ʻIa hoʻi faʻahou mai Iesu, e haere mai ʻoia mā te mana e te hanahana rahi nō te tītau i te fenua nei ei pātireia nōna. E tāpaʻo tōna tae-piti-raʻa mai i te haʻamataraʻa o te Mileniuma. E riro te tae-piti-raʻa mai ei taime riʻariʻa e te ʻoto nō te feiā ʻiʻino, terā rā, e riro te reira ei mahana nō te hau nō te feiā parau-tiʻa. Tē parau ra te Fatu, nō te mea ʻo rātou ʻo tei paʻari, e ʻua fāriʻi hoʻi i te parau mau, e ʻua rave hoʻi i te Vārua Moʻa ei arataʻi nō rātou, e ʻaita hoʻi rātou i haʻavarehia, ʻoia mau tāʻu e parau atu iā ʻoutou na, e ʻore roa rātou e tāpūhia i raro, e hurihia i roto i te auahi, e faʻaʻoromaʻi rā rātou i te reira mahana. E hōroʻahia atu te ao nei nō rātou ra, ei ʻāiʻa nō rātou, e faʻararahihia rātou, e riro hoʻi ei mea pūai, e tupu noa tā rātou mau tamariʻi i te paʻari mā te hara ʻore e tae noa atu i te ora. Nō te mea e vai noa te Fatu i rotopū iā rātou ra, e vai noa tōna ra hanahana i niʻa iho iā rātou, e riro ʻoia tā rātou ariʻi e tā rātou hōroʻa ture ra. I roto i tā tātou faʻaineineraʻa nō te tae-piti-raʻa mai o Iesu Mesia, tē hōroʻa atu nei au i te hōʻē faʻataʻaraʻa faufaʻa e te tāmā hanahana i te feiā faʻaroʻo nō roto mai i te perofeta o te Faufaʻa Tahito ʻo Amota. ʻAita a te Fatu ra Iehova e peu i rave, maori rā ʻia faʻaʻite i tāna parau i moʻe i tāna ra mau tāvini te mau perofeta. I roto i teie vārua, ʻua hōroʻa mai te perofeta a te Fatu nō teie tau i teie parau aʻo. Te ʻevanelia a Iesu Mesia, ʻevanelia ia nō te tātarahapa, maoti te tāraʻehara a te Faʻaora, tē hōroʻa mai nei i tāna ʻevanelia i te hōʻē aniraʻa ʻia tāmau noa i te taui, te tupu i te rahi, e ʻia rahi atu i te viʻiviʻi ʻore. E ʻevanelia nō te tīaʻiraʻa, nō te faʻaora, nō te haereraʻa i mua, nō reira te ʻevanelia e parau poroʻi ia nō te ʻoaʻoa. E ʻoaʻoa tō rātou vārua i te mau taʻahiraʻa haʻihaʻi atoʻa nō te haere i mua o tā ʻoutou ia e rave. Tē faʻaʻite pāpū nei au i te vairaʻa mau o te Atua e te mau temeio i roto i te oraraʻa tāmahana o te mau taʻata e rave rahi tei haʻehaʻa e te teitei te oraraʻa. ʻOia mau e rave rahi mau ʻohipa moʻa e mea varavara tē faʻahitihia, te tahi tumu nō tō rātou ia huru hanahana, e ʻoi haʻafaufaʻa-ʻore-hia hoʻi te reira nā te tahi mau taʻata tei ʻore i ʻite maitaʻi aʻe. Nō niʻa i te reira tē faʻahaʻamanaʻo mai nei te hopeʻa o te mau perofeta o te Puta a Moromona ʻo Moroni. E parau atoʻa atu vau ia ʻoutou, ʻo te huna i te parau heheu a te Atua ma te parau ē, ʻua faʻaʻorehia te reira, ʻaita e parau heheu, e te tohu, e te hōroʻahia mai, e te faʻaoraraʻa maʻi, e te parau i te parau ʻē, e te ʻiriti i te parau ʻē. Inaha, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻo te huna i taua mau mea nei, ʻo te ʻore ia i ʻite i te ʻevaneria a te Mesia, ʻaore atoʻa ʻoia i taiʻo i te parau pāpaʻi. ʻUa taiʻo ānei? ʻAita ʻoia i ʻite pāpū i tāna i taiʻo. ʻAita ānei hoʻi tātou i taiʻo ē, hōʻē noa huru tō te Atua inanahi, i teie mahana e a muri noa atu, e ʻaore roa hoʻi e hirohiro uri iāna, ʻaore hoʻi e huru ʻē raʻa i te vāhi iti noa aʻe? Tē faʻaoti nei au ma te faʻahiti i te parau tohu a Iotefa Temita tei hōroʻa mai i te pae hopeʻa o tāna tāviniraʻa tīaʻi ʻoia i te tae-piti-raʻa mai o Iesu Mesia. E ʻere ānei i te mea tiʻa ia tātou ʻia haere i roto i te hōʻē ʻohipa rarahi roa mai teie te huru? ʻA haere i mua, ʻeiaha e haere i muri. ʻA rohi, e aʻu mau taeaʻe, ʻa haere ā, ʻa haere ā e tae noa atu i te taime e upoʻotiʻa ai. ʻA tuʻu atu ai ʻia ʻoaʻoa tō ʻoutou mau ʻāʻau, ʻia ʻoaʻoa rahi roa. Tē faʻaʻite pāpū nei au nōna nā roto i te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. The COVID-19 pandemic has been one of the many trials and challenges that God's children. ʻUa riro te maʻi peʻe Tōvi 19 ei hōʻē o te mau tāmataraʻa e te mau tītauraʻa rahi o tā te mau tamariʻi a te Atua i faʻaruru i roto i te ʻāʻamu o te ao nei. I te ʻōmuaraʻa o te matahiti, ʻua faʻaruru tōʻu ʻutuāfare here e ʻo vau iho i te mau mahana pōuri. ʻUa faʻatupu te maʻi peʻe e te tahi atu mau tumu i te pohe e te māuiui i tōʻu ʻutuāfare nā roto i te faʻaruʻeraʻa mai o te tahi mau mero i herehia. Noa atu te rapaʻauraʻa maitaʻi, te haʻapaeraʻa māʻa e te pure, i te roaraʻa o e pae hepetoma ʻua reva atu tōʻu taeaʻe, tōʻu tuahine, e tōʻu taoʻete tāne i terā pae mai o te pāruru. I te tahi taime, ʻua uiui au iāʻu iho, nō te aha te Faʻaora i taʻi ai i te taime a ʻite ai ʻoia iā Maria i te hepoheporaʻa a pohe ai tōna taeaʻe ʻo Rataro. Ma te ʻite, e mana tōna nō te faʻatiʻa mai iā Rataro. E ʻaita e maoro, ʻua faʻaʻohipa te Faʻaora i taua mana ra nō te faʻatiʻa mai i tōna hoa mai te pohe mai. ʻUa faʻahiahia vau i te aroha o te Faʻaora e te aumihi nō Maria, ʻua taʻa iāna i te māuiui faito ʻore tā Maria e faʻaruru nei nō te pohe o tōna taeaʻe ʻo Rataro. ʻUa ʻite tātou i taua ʻā o tō faito ʻore ra, ʻa ora ai tātou i te taʻaʻēraʻa poto nō te hōʻē mero tei herehia. E aroha maitaʻi tō te Faʻaora nō tātou. ʻAita ʻoia e faʻahapa nei i tō tātou hiʻoraʻa poto. ʻAita atoʻa i te taʻotiraʻa o tō tātou hiʻoraʻa nō tō tātou tere mure ʻore. Maoti rā, e ʻāʻau aroha tōna nō tō tātou ʻoto e te māuiui. Tē hinaʻaro nei te Metua i te ao ra e tāna Tamaiti ʻo Iesu Mesia, ʻia ʻoaʻoa tātou. ʻUa haʻapiʻi te Peretiteni Nelson ē, te ʻoaʻoa tā tātou e fāriʻi ʻaore reʻa nō te mea e faʻaruruhia nei e tātou e te mea atoʻa i niʻa iho e faʻatumuhia ai tō tātou oraraʻa. ʻIa faʻatumu-anaʻe-hia tō tātou oraraʻa i niʻa i te rāveʻa nō te faʻaoraraʻa, i reira te ʻoaʻoa e tae mai ai, noa atu te mea e tupu ra, ʻaore rā ʻaita e tupu ra, i roto i tō tātou oraraʻa. E taureʻareʻa mitionare au i te reira taime, tē haʻamanaʻo nei au i te hōʻē mitionare faʻahiahia tāʻu i poupou mau, i te fāriʻiraʻa i te tahi parau ʻāpī haʻapau mau. ʻUa faʻaruʻe mai tōna metua vahine e tōna tuaʻane ʻāpī i roto i te hōʻē ʻati purūmu. ʻUa faʻatiʻa te peretiteni misiōni i teie ʻelder ʻia hoʻi i te fare nō te ʻōroʻa hunaraʻa. Teie rā, i muri aʻe i te paraparauraʻa i tōna metua tāne i niʻa i te niuniu, ʻua faʻaoti teie mitionare e faʻaea mai e faʻaoti i tāna misiōni. Maʻa taime i muri mai, tē tāvini ra māua i roto hōʻē ā tuhaʻa ʻoire, ʻua fāriʻi māua tōʻu hoa mitionare i te hōʻē niuniu rū. ʻUa ʻeiā te nana ʻeiā te pereʻoʻo tātaʻitahi o taua mitionare ra. E ʻua haʻapēpē iāna i te tipi. ʻUa haere ʻoia e tōna hoa mitionare nā te ʻāvae i te fare maʻi fātata mai, i reira tō māua tōʻu hoa fārereiraʻa iā rāua. I niʻa i te purūmu nō te fare maʻi, ʻua taʻi au nō teie mitionare. ʻUa feruri au, e topa roa tōna ʻanaʻanatae ē, e pāpū roa nā roto i teie ʻohipa fifi tei tupu, e hinaʻaro roa ʻoia e hoʻi i te fare i teie nei. ʻĀtīrā rā, i tō māua taeraʻa atu i te fare maʻi, ʻua ʻite atu vau i te mitionare e tārava ra i niʻa i te raʻi, e tīaʻi ra ʻia tāpūhia ʻoia, e tē ʻataʻata ra ʻoia. ʻUa feruri au, nā hea ʻoia e nehenehe e ʻataʻata i roto i te huru fifi mau? I roto i tōna taime faʻaoraoraraʻa i te fare maʻi, ʻua ʻōpere ʻoia mā te ʻanaʻanatae i te mau puta iti e te mau neneʻi o te Puta a Moromona nā te mau taote, te mau tūtū maʻi, e te tahi feiā maʻi. Noa atu i roto i teie mau tāmataraʻa, ʻaita roa ʻoia i hinaʻaro e hoʻi i te fare. Maoti rā ʻua tāvini ʻoia e tae roa i te mahana hopeʻa o tāna mitioni mā te faʻaroʻo, te itoito, te pūai e te ʻanaʻanatae. I te ʻōmuaraʻa o te Puta a Moromona, tē nā ʻō ra ʻo Nephi, i fānau vau ʻo Nephi i nā metua maitataʻi, tāna i pāpaʻi. ʻUa ʻite au i te mau ʻati rave rahi i tōʻu ra puʻe mahana, ʻāreʻa rā, ʻua faʻahereherehia vau e te Fatu i tōʻu mau mahana atoʻa. Tē haʻamanaʻo nei au i te mau tāmataraʻa e rave rahi tā Nephi i faʻaruru, e rave rahi i roto i tāna mau pāpaʻiraʻa. Tē tauturu nei tōna mau tāmataraʻa ia tātou ʻia māramarama ē, tē vai ra tō tātou pāʻatoʻa mau mahana pōuri. Hōʻē o teie mau tāmataraʻa, ʻua tupu ia i te taime a faʻauehia ai Nephi e hoʻi i Ierutarema nō te tiʻi mai i te mau ʻapi veo e vai ra ia Rapana ra. I te tahi atu tāmataraʻa i te taime a fati ai tāna fana, e ʻaita i roaʻa i te māʻa nā tōna ʻutuāfare. I muri iho, i te taime a faʻauehia ai ʻoia e hāmani i te hōʻē pahi, ʻua faʻaʻoʻo tōna mau tuaʻane iāna, e ʻua pātoʻi i te tauturu iāna. Noa atu teie mau tāmataraʻa, e rave rahi atu mau tāmataraʻa i roto i tōna oraraʻa, ʻua tāmau noa Nephi i te ʻite i te maitaʻi o te Atua. Mau parau tano ʻore, e ʻua moʻehia ia rātou ē, nā te mana o te Fatu i faʻaherehere ia rātou. I tō Nephi tamaʻiraʻa ia rātou, ʻua ʻinoʻino roa rātou, e ʻua tāʻamuʻamu iāna i te tauraʻa ʻeiaha ʻoia ʻia haʻutiʻuti faʻahou. Tē nā ʻō ra te Puta a Moromona nō tōna mau taeaʻe, ʻua hāmani ʻino mai rā iāna, tōna mau ʻapuʻapu rima e tōna mau momoa ʻāvae, ʻua ʻoruʻoru roa ia i te reira. ʻUa māuiui roa Nephi nō te ʻāʻau ʻetaʻeta o tōna mau tuaʻane, e i te tahi taime, ʻua hepohepo i te ʻoto. ʻĀreʻa rā, ʻua parau Nephi, ʻua tiʻaturi noa vau i tōʻu Atua, e ʻua haʻamaitaʻi noa vau iāna i te taʻatoʻaraʻa nō te mahana, e ʻaita vau i amuamu i te Fatu nō tōʻu ra mau ʻati. E tōʻu mau taeaʻe, e mau tuahine here, nā hea tātou i te faʻariro i tō tātou mau ʻati? E amuamu ānei tātou nō te reira? ʻAore rā, mai iā Nephi, e mai tōʻu hoa mitionare faʻahiahia, tē faʻaʻite ra ānei tātou i te māuruuru nā roto i te parau, te manaʻo, e te ʻohipa, nō te mea, ʻua faʻatumu rahi aʻe tātou i niʻa i tō tātou mau haʻamaitaʻiraʻa, ʻeiaha rā i niʻa i tō tātou mau fifi? ʻUa hōroʻa mai te Faʻaora Iesu Mesia ia tātou i te hiʻoraʻa maitaʻi i te roaraʻa o tāna misiōni i te tāhuti nei. I roto i te mau taufifi e te tāmataraʻa, e mea iti roa te mau mea e hōpoi mai ia tātou i te hau rahi e te māuruuru, ʻo te tāviniraʻa i tō tātou taʻata tupu. Tē faʻatiʻa nei te puta a Mataio i te ʻohipa i tupu i tō te Faʻaora ʻiteraʻa ē, ʻua tāpūhia te upoʻo o tōna taeaʻe fētiʻi ʻo Ioane Papetito e te ariʻi Herota nō tōna hinaʻaro i te tamahine a Herotia. ʻUa tiʻi atu ra tāna mau pipi, hōpoi atu ra e tanu, e ʻua haere mai ra e faʻaʻite ia Iesu. E ʻite aʻera Iesu i taua parau ra, haere huna atu ra ʻoia i niʻa i te hōʻē pahi, e reva atu ra i te vāhi moʻemoʻe. E ʻite aʻera te taʻata, ʻua peʻe atu ra iāna nā uta e nā roto i te mau ʻoire. E tei te tīpaeraʻa ra, ʻite atu ra Iesu te taʻata e rave rahi, aroha atu ra ʻoia ia rātou, e faʻaora ihora i tō rātou feiā maʻi. E tō ihoiho atu ra te mahana, ʻua haere mai ra tāna mau pipi, ʻua nā ʻō mai ra iāna, e vāhi moʻemoʻe teie, e ʻua poto te mahana. E tuʻu atu i teie nei feiā rahi ʻia haere na i te mau vira e hoʻo i te māʻa nā rātou. ʻUa parau atu ra Iesu ia rātou, ʻeiaha rātou e haere. Nā ʻoutou e hōpoi atu i te māʻa nā rātou. ʻUa faʻaʻite mai Iesu Mesia ia tātou ē, i roto i te mau taime tāmataraʻa e te ʻati, e ʻite tātou i te mau fifi o vetahi ʻē. Putapū i te aroha, e nehenehe tātou e toro i te rima e faʻatiʻa mai ia rātou. ʻA nā reira ai tātou, e faʻatiʻa-atoʻa-hia mai tātou, nā roto i tā tātou tāviniraʻa mai te huru Mesia. ʻUa parau mai te Peresideni Gordon B. Hinckley, te rāʻau maitaʻi roa aʻe tāʻu i ʻite nō te manaʻo peʻapeʻa, ʻo te ʻohipa ia. Te rāʻau maitaʻi roa aʻe nō te hepohepo, ʻo te tāviniraʻa ia. Te rāʻau maitaʻi roa aʻe nō te rohirohi, ʻo te tītauraʻa ia ʻia tauturu i te tahi taʻata tei hau atu i te rohirohi ia ʻoutou. I roto i te ʻĒtārētia a Iesu Mesia, e mea rahi tāʻu mau rāveʻa nō te aupuru e nō te tāvini i tōʻu taʻata tupu. I te reira mau taime vau e ʻite ai i tō te Metua i te ao ra haʻamāmāraʻa i tāʻu mau hopoiʻa. ʻO te Peretiteni Russell M. Nelson te perofeta o te Atua i niʻa i te fenua nei. ʻO ʻoia te hiʻoraʻa maitaʻi rahi e nāhea tātou ʻia aupuru ia vetahi ʻē i roto i te mau tāmataraʻa fifi. Tē ʻāmui nei au i tōʻu ʻiteraʻa pāpū i tō te feiā moʻa e rave rahi ē, ʻo te Atua tō tātou Metua i te ao ra. ʻUa ʻite au i tōna here fāito ʻore i roto i tōʻu mau mahana pōuri. ʻUa taʻa maitaʻi tō tātou Faʻaora Iesu Mesia i tō tātou mau māuiui e tō tātou mau ʻati. Hinaʻaro ʻoia e haʻamāmā i tā tātou mau hopoiʻa e e tāmahanahana ia tātou. E tiʻa ia tātou ʻia peʻe i tōna hiʻoraʻa mā te tāviniraʻa e te aupururaʻa i te feiā tei hau atu i te teimaha te hopoiʻa i tā tātou. I te iʻoa o Iesu Mesia. ʻĀmene. We are grateful to all who have Māuruuru mātou i te feiā atoʻa tei paraparau mai ia tātou i teie avatea, e nō te pehe nehenehe tei hōroʻahia mai. Tē faʻahaʻamanaʻohia atu nei ʻoutou nō te tuhaʻa pureraʻa rahi nō te pō, nō te ahiahi mahana māʻa, e haʻamata i te pūʻamiraʻa nei i te hora 6 i te ahiahi, hora mouʻa, hora 2 i Tahiti nei. Tō tātou taʻata hopeʻa nō te tuhaʻa pureraʻa ʻo Elder Gary Stevenson, nō te pupu nō te Tino 12 ʻĀpōsetolo. I muri mai i tāna aʻoraʻa, e ʻōpani mai te pupu hīmene i te pureraʻa, i te hīmene This is Christ. E hōroʻa mai te tuahine Rebecca Craven, te tauturu piti i roto i te peretiteniraʻa rahi o te Feiā ʻĀpī Tamāhine, i te pure hopeʻa. I also offer a warm welcome to each of you participating in this conference. Ia ʻoutou tātaʻitahi tei haere mai i te ʻāmuiraʻa. I teie mahana tē hinaʻaro nei au e faʻataʻa atu e piti mea riʻi tumu nō te ʻevanelia a Iesu Mesia tei faʻahoʻihia mai, e i muri iho e maha ia faʻatiʻaraʻa putapū mau nō te feiā moʻa atiʻa i te ao nei ʻo tē faʻaʻite ra i tā rātou faʻaʻohiparaʻa i teie nau parau tumu. E rōtahi te mea riʻi tumu mātāmua nō te ʻevanelia i faʻahoʻihia mai, te ʻohipa a te Atua nō te faʻaoraraʻa i te faʻateiteiraʻa, i niʻa i te mau hopoiʻa tei tuʻuhia mai i tō te raʻi. E faʻahaʻamanaʻo mai te piti o te mea ē, e mea pāpū e te faufaʻa rahi, e te ʻōhie hoʻi te ʻevanelia. Nō te fāriʻi i te ora mure ʻore, mea tiʻa roa ʻia haere mai i te Mesia, e ʻia maitaʻi roa tātou iāna. ʻA haere mai tātou i te Mesia, e ʻa tauturu ia vetahi ʻē, ʻia nā reira atoʻa, tē ʻāmui ra ia tātou i roto i te ʻohipa nō te faʻaoraraʻa i te faʻateiteiraʻa a te Atua, ʻo tē rōtahi nei i niʻa i te mau hopoiʻa tei tuʻuhia mai i tō te raʻi. ʻUa tūʻati te mau hopoiʻa hanahana i te mau tāviri nō te autahuʻaraʻa tei faʻahoʻihia mai e Mōte, Eria, Eriaha, tei pāpaʻihia i roto i te tuhaʻa 110 nō te haʻapiʻiraʻa tumu e te mau fafauraʻa. E te faʻaueraʻa rahi piti tei hōroʻahia mai e Iesu Mesia, ʻia here i tō tātou taʻata tupu mai ia tātou nei. E ʻitehia te reira i niʻa ia i nā ʻāpī mātāmua e piti o te puta arataʻi rahi ʻāpī, tei matara i te taʻatoʻaraʻa o te mau mero. Mai te mea e faʻaroʻo tā ʻoutou i te parau puta arataʻi rahi, ʻaore rā mau hopoiʻa tei tuʻuhia mai i tō te raʻi, tē rūrū ra ʻoutou i te mataʻu o te ʻati tīrau, ʻeiaha na. E mea ʻōhie te mau hopoiʻa, e mea faʻaūru, e mea faʻaitoito, e noaʻa i te rave. ʻO teie ia. A tahi, te oraraʻa i te ʻevanelia a Iesu Mesia. Te piti, te haʻapaʻoraʻa i te feiā navaʻi ʻore. Te toru, te aniraʻa i te mau taʻata atoʻa ʻia fāriʻi i te ʻevanelia. E te maha, te tāhōʻēraʻa i te mau ʻutuāfare nō te tau a muri atu. Nehenehe ʻoutou e hiʻo i te reira mai iāʻu nei, mai te hōʻē hōhoʻa fenua nō te mau parau mūhoʻiraʻa i tō tātou Metua i te ao ra. E mea pāpū e te faufaʻa rahi. ʻUa parauhia mai ē, e mea ʻōhie te nehenehe, e mea nehenehe te ʻōhie o te ʻevanelia a Iesu Mesia. E ʻere te ao mai te reira, mea rave ʻatā, mea tīrau, e ʻua rahi roa te ʻārepurepuraʻa e te mārō. E haʻamaitaʻihia tātou ʻia hiʻo maitaʻi anaʻe, ʻeiaha te ʻati tīrau tei ʻite-rahi-hia i roto i te ao nei, ʻia faʻaō mai i roto i te huru tātou e fāriʻi, e rave i te ʻevanelia. ʻUa parau te Peretiteni Oaks ē, e rave rahi mau mea iti e te ʻōhie i roto i te ʻevanelia a Iesu Mesia tei haʻapiʻihia mai tātou, tītauhia ʻia faʻahaʻamanaʻohia tātou i te hopeʻa i muri mai i te hōʻē tau huru roa, e faʻatupu mai te mau mea iti i te mau mea rarahi. ʻUa faʻataʻa atoʻa mai Iesu Mesia iho ē, e mea marū tāna tuto, e mea māmā tāna hopoiʻa. E mea tiʻa ia tātou e pāʻatoʻa ʻia tūtava i te faʻaʻōhie noa i te ʻevanelia. I roto i tō tātou oraraʻa, i te ʻutuāfare, i roto i te mau piha tamāhine, mau pupu autahuʻaraʻa, te pāroita ʻe te tītī. ʻA faʻaroʻo ai ʻoutou i te mau ʻāʻamu tāʻu e faʻatiʻa atu, ʻia ʻite ʻoutou ē, ʻua māʻitihia te reira nō te faʻaūru ʻe nō te faʻaara. ʻUa riro mai te mau ʻohipa i teie nei a teie mau feiā moʻa tātaʻitahi ei hiʻoraʻa nō tātou tātaʻitahi, nō te faʻaʻohiparaʻa i te ʻevanelia mā te pāpū ʻe te faufaʻa rahi ʻe te ʻōhie, i roto i te hōʻē o te mau hopoiʻa tei tuʻuhia mai tō te raʻi, tei faʻaʻitehia aʻenei. ʻA tahi, te oraraʻa i te ʻevanelia a Iesu Mesia. E pure ʻo Jens nō Danemata i te mahana tātaʻitahi nō te ora i te ʻevanelia, ʻia ʻite ʻoia i te mau muhumuhu a te Vārua Maitaʻi. ʻUa haʻapiʻi ʻoia e rave ʻoiʻoi i te arataʻiraʻa, mai te au i te arataʻiraʻa a te Vārua tāna e putapū. Tē faʻatiʻa mai nei Jens i te mea, te ʻohipa, tē noho nei mātou i roto i te hōʻē fare rāʻau naʻinaʻi mā te tāpoʻi fare hono tītona, i te pū o te hōʻē ʻoire iti au maitaʻi, tāpiri i te pape hōpuna o te ʻoire. I te poʻipoʻi nō te tau veʻaveʻa nehenehe roa aʻe tei ʻitehia i Danemata, ʻua matara te mau ʻūputa ʻe te mau haʻamāramarama e mea puhi hau noa te oraraʻa ʻe te au. Nō te nehenehe te māramarama o te mau pō roa i te tau veʻaveʻa, ʻaita vau i rū aʻe nō te taui i te hōʻē mōrī paʻapaʻa i roto i te piha tauihaʻa. Tae mai nei te manaʻo pūai e haere e taui i te reira i reira ra. I terā iho taime, ʻua faʻaroʻo vau i tāʻu vahine ia Mariann i te piʻiraʻa ia mātou te mau tamariʻi ʻia haere e horoi i tō mātou rima, ʻua ineine te māʻa nō teie pō. E mea maoro māua i te faʻaipoiporaʻahia, e ʻere roa paha te taime tano nō te haere e rave i te tahi atu ʻohipa, maori rā te horoiraʻa i tōʻu rima. ʻUa faʻaroʻo aʻera vau i tōʻu reo i te parauraʻa ia Mariann ē, e horo vau i te fare toa nō te hoʻo mai i te tahi mōrī. E manaʻo rū i roto iāʻu ʻia haere i reira ra. Tei ʻō noa mai te fare toa i te pape hōpuna. E haere mātou nā raro i teie ra mahana, ʻua nā niʻa atu vau i te pereʻoʻo tātaʻahi. ʻA taʻahi au nā te pape hōpuna, ʻua haru tōʻu mata i niʻa i te hōʻē pēpē, e 2 matahiti. Tē haere ra i te hiti o te pape. I pīhaʻi iho roa, e topa aʻera i roto i te pape. Hōʻē noa minuti ʻoia i ʻō, e i muri iho ʻua moʻe. ʻAita e taʻata tei ʻite i te reira. ʻO vau anaʻe. ʻUa faʻaruʻe aʻera vau i tōʻu pereʻoʻo, ʻua horo atu ra, e ʻua ʻauʻa i roto i te pape. I tōʻu ʻōpū te hōhonu, ʻua poʻi te pape i te remu, ʻeita e nehenehe e hiʻo i roto i te pape. ʻUa haʻutiti aʻera i te hōʻē pae iāʻu, pātia aʻera vau i tōʻu rima i roto i te pape, haru aʻera i te hōʻē piriaru, e huti mai ra i te tamaiti iti. ʻUa haʻamata ʻoia i te huti i te aho, ʻua hotahota e ʻua taʻi aʻera. E i muri iho ʻua faʻahoʻihia te tamaiti i tōna nā metua. Mai tā te taeaʻe Jens i pure i te mau poʻipoʻi atoʻa nō te tauturu ʻia ʻite ʻoia i te mau muhumuhu a te Vārua Maitaʻi, noa atu ā e ʻohipa ʻē mai te haere ʻoiʻoiraʻa e taui i te hōʻē mōrī. ʻUa pure atoʻa ʻoia nō te riro ei mauhaʻa nō te haʻamaitaʻi i te mau tamariʻi a te Atua. Tē ora nei Jens i te ʻevanelia nā roto i te ʻimiraʻa i te arataʻiraʻa hanahana i te mahana tātaʻitahi mā te tūtava i te vai tiʻamā ʻe te faʻaitoitoraʻa i te peʻe i te reira arataʻiraʻa ʻia tae anaʻe mai. Teie te tahi hiʻoraʻa nō te haʻapaʻoraʻa i te feiā navai ʻore. I te hōʻē mahana, ʻua haere te hōʻē peretiteni nō te tītī nō Cúcuta i Toromepia, nā muri i te hōʻē peretiteni feiā ʻāpī tamāhine nō te tītī, nō te haere e hahaere e piti tamāhine tō rāua tuʻāne. Tei roto rātou i te fifi rahi. Nō faʻaruʻe noa aʻenei tō rātou metua, ʻe ʻua faʻaruʻe te metua vahine i te matahiti i maʻiri. ʻO rātou noa ia i teie nei i roto i tō rātou haʻapūraʻa naʻinaʻi i te haʻehaʻa. E pāpaʻi rāʻau mai terā noa tei tāpirihia i te pūʻohu ʻūrina ʻe te punu tāpoʻi tei niʻa noa ia i te vāhi taʻoto rātou. I muri iho i tō rātou tere, ʻua taʻa roa ia i te feiā faʻatere e tītauhia te tahi tauturu. Nā roto i te ʻāpoʻoraʻa pāroita, ʻua haʻamatahia te hōʻē ʻōpuaraʻa tautururaʻa. ʻUa faʻaoti te feiā faʻatere nō te pāroita i te tītī, tōtaiete tauturu, te pupu peretiputero, te feiā ʻāpī tamāroa tamāhine, te mau ʻutuāfare rave rahi, e haʻamaitaʻi, haere haʻamaitaʻi i te ʻutuāfare. ʻUa tāniuniu te mau faʻanahoraʻa nō te pāroita i te mau mero i roto i te ʻohipa paturaʻa. ʻUa tauturu vetahi i te huru hāmaniraʻa, vetahi i te hōroʻa i tō rātou taime, te rima, vetahi i te haʻapaʻo i te māʻa, ʻe vetahi faʻahou te hōroʻa mai i te mau tauihaʻa. I te otiraʻa te fare naʻinaʻi, ʻua ʻoaʻoa roa ia te taʻata tei tauturu mai ʻe nā feiā ʻāpī atoʻa nei o te pāroita. ʻUa ʻite te nau tamariʻi ʻautare i te tāʻamuraʻa mahanahana i te tāmarū o tō rātou ʻutuāfare pāroita i te ʻiteraʻa ē, e ʻere ʻo rātou anaʻe, e tei reira noa te Atua nō rātou. ʻUa ʻite te feiā tei toro mai i te rima i te here o te Faʻaora nō teie ʻutuāfare, e ʻua haʻa rātou ei rima nōna i te tāviniraʻa ia rātou. I tōʻu manaʻo e au ʻoutou i teie hiʻoraʻa nō te aniraʻa i te mau taʻata atoʻa ʻia fāriʻi i te ʻevaneria. ʻAita ʻo Clayton nō Cap-Vert, 17 matahiti, i manaʻo riʻi aʻe te mea i tupu i tōna haereraʻa i te piha sēmine nō tāna pāroita. ʻUa taui a muri noa atu rā tōna oraraʻa e te oraraʻa o vetahi ʻē nō te raveraʻa i te reira. Nō pāpetito noa hia aʻe nei ʻo Clayton e tōna metua vahine e tōna tuaʻana. Terā rā, ʻua faʻaea rātou i te haere i te pureraʻa. I tōna ra haereraʻa i te sēmine, ʻua tāhuri roa te auraraʻa o tō rātou ʻutuāfare. E mea fāriʻi au maitaʻi te tahi atu feiā ʻāpī nō te sēmine. E ʻua au roa Clayton i tō rātou huru i niʻa iāna, e ʻua faʻaitoito rātou iāna ʻia haere mai i te tahi atu mau activité. ʻUa nā reira ʻoia e haʻamata aʻera i te haere atu i te tahi mau rururaʻa a te ʻĒtārētia i te pureraʻa. ʻUa hiʻo te pīhopa paʻari i te faito pūai o Clayton, e ʻua piʻi iāna ei rima tauturu nōna. Tē parau ra te pīhopa Pina ē, mai terā atu taime ʻua riro mai Clayton ei hiʻoraʻa, ei faʻaururaʻa nō te tahi atu feiā ʻāpī. Te taʻata mātāmua tā Clayton i ani ʻia hoʻi mai i te pureraʻa ʻo tōna ia metua vahine. E i muri iho tōna tuaʻana. ʻUa faʻaʻano atu ra ʻōna i tōna au hoaraʻa, tōna mau hoa, hōʻē o te mau hoa ʻo Wilson ia, nō tōna matahiti. I tōna fārerei mātāmuaraʻa i te mau mitionare, ʻua faʻaʻite ʻo Wilson i tōna hinaʻaro i pāpetito iāna. ʻUa māere roa te mau mitionare, e ʻua faʻahiahia atoʻa i te mau mea tā Clayton i haʻapiʻi iā Wilson. ʻAita te mau tautoʻoraʻa a Clayton i faʻaea i reira. ʻUa tauturu ʻoia i te tahi atu mau mero paruparu ʻia hoʻi mai i te pureraʻa, taʻa ʻē hoʻi ia te faʻaʻiteraʻa i te ʻevaneria i tōna mau hoa nō te tahi atu haʻapaʻoraʻa. I teie mahana, 35 feiā ʻāpī itoito i roto i te pāroita, e te hōʻē faʻanahoraʻa sēmine tupu maitaʻi, e te tumu rahi, nō te tautoʻoraʻa ia a Clayton nō te here, nō te faʻaʻite, e nō te tau manihini i te taʻata. Tē faʻaineine nei Clayton rāua ʻo Kleber tōna tuaʻana, nō te hōʻē mitioni rave tāmau. I te hopeʻa e faʻaʻite atu vau i te hōʻē hiʻoraʻa nehenehe nō te tāhōʻēraʻa i te mau ʻutuāfare nō te tau a muri atu. I te faʻaroʻoraʻa mātāmua Lydia nō Uterania i te parau nō te hiero, i reira rā ʻua tupu ihora i te hinaʻaro rahi e haere i te hiero, e muri iho i tōna pāpetitoraʻa, ʻua haʻamata ʻoiʻoi i te faʻaineine nō te haere i reira. ʻUa haere ʻo Lydia i te hiero nō Freiberg i Heremani nō te fāriʻi i tōna ʻōroʻa hiero, e ʻua faʻaea ʻoia i reira e rave rahi mahana nō te mau ʻōroʻa monoraʻa. I te haʻamoʻaraʻahia te hiero nō Kiev i Uterania, ʻua haere pinepine atu ā ʻo Lydia i te hiero. ʻUa tāʻatihia rāua tāna tāne ʻo Anatoly i reira, e i muri iho piʻihia rāua ei mitionare hiero. ʻUa ʻitehia mai ia rāua hau i te 15,000 iʻoa nō tōna mau tupuna, e ʻua faʻafānaʻo ia rātou i te mau ʻōroʻa nō te hiero. ʻIa uihia Lydia e aha tōna manaʻo nō niʻa i te ʻohipa hiero, e nā ʻō mai ʻoia, e aha tāʻu i fāriʻi i roto i te hiero? ʻUa rave au i te mau fafauraʻa ʻāpī mua i te Atua, ʻua haʻapuehia tōʻu ʻiteraʻa pāpū, ʻua haʻapiʻi au nā hea i te fāriʻi i te heheuraʻa nōʻu iho. E ʻua tiʻa iāʻu, e ʻua tiʻa iāʻu ʻia rave i te mau ʻōroʻa faʻaoraraʻa nō tōʻu mau tupuna. Nehenehe tāʻu e here e tāvini i te taʻata. E ʻua faʻaoti ʻoia mā te parau, ʻua hinaʻaro te Fatu ʻia ʻite pinepine ia tātou i roto i te hiero. E mea faʻauru mau te maitaʻi o te mau feiā moʻa, terā taʻata e terā taʻata tōna oraraʻa taʻa ʻē, tei faʻatumuhia i roto i te e maha ʻāʻamu. E rave rahi mea e nehenehe e ʻapo mai i roto i te mau ʻohipa i matara mai nā roto i te faʻaʻohipa ʻōhieraʻa i te mau parau tumu ʻōhie nō te ʻevaneria. Te mau mea atoʻa tā tātou i rave, e noaʻa, tā rātou i rave, e noaʻa atoʻa ia tātou. E faʻaʻōhie nō tātou i te ʻevaneria, ʻa ai tā tātou mau hopoiʻa tei tuʻuhia mai tō te raʻi ra. ʻIa ora i te ʻevaneria, ʻia vai ra tātou i te mau muhumuhu mai iā Jens, nō Tānemata te huru. E ʻia haʻapaʻo i te feiā navaʻi ʻore, mai tei faʻaʻitehia mai e te mau mero nō te titi nō Cúcuta i Toromepia, i te hōroʻaraʻa i te haʻapūraʻa nō te mau mero ʻōtare o te pāroita. ʻIa ani i te mau taʻata atoʻa ʻia fāriʻi i te ʻevaneria mai tā Clayton i te motu ra nō Cap Vert i ʻĀfirita, i rave e tōna mau hoa, e te ʻutuāfare. E tae noa atu hoʻi ʻia tāhōʻē i te mau ʻutuāfare nō te tau a muri atu, mai tei faʻaʻitehia mai e te tuahine Lydia nō Uterania, nā roto i tāna iho mau ʻōroʻa nō te hiero, te tautoʻoraʻa i roto i te ʻāʻamu ʻutuāfare, te tāviniraʻa i roto i te hiero. ʻIa nā reira tātou e tae pāpū mai i te ʻoaʻoa e te hau, tē parau fafau nei au ē, tē parau pāpū nei au ē nō te reira. E nō Ietu Metia ei Faʻaora, e ei tāraʻehara nō tātou, i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. Our dear Heavenly Father, Nō tō mātou Metua here i te ao ra. ʻUa tae mātou i te hopeʻa o teie tuhaʻa pureraʻa. Māuruuru nō te mau rāveʻa i hōroʻahia mai ia mātou nō te faʻaʻite tē ora nei tā ʻoe Tamaiti. Tē ani nei mātou ʻia tauturu mai ʻoe ia mātou, ʻia haʻapaʻo i tā mātou fafauraʻa. ʻUa ʻite mātou ē. We ask thee that thou wilt help us to remember him in our daily lives, that we may have Tē ani nei mātou iā ʻoe e tauturu mai ia mātou ʻia haʻamanaʻo iāna. And we ask thee that thou help us Tauturu mai ia mātou shine through us. ʻia haʻapaʻo i tōna oraraʻa. E tauturu mātou i te faʻaineineraʻa i te ao nei, nō te hoʻiraʻa mai tā ʻoe Tamaiti. E haʻaputuputu ia ʻĪteraʻera, nā roto ia i te iʻoa o tā ʻoe Tamaiti ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. This has been a broadcast of the Saturday afternoon. Teie ia te haʻapurororaʻa nō te tuhaʻa pureraʻa nō te avatea mahana māʻa, nō te 191raʻa o te ʻāmuiraʻa rahi, nō ʻAtopa a te ʻĒkālesia a Ietu Metia i te Feiā Moʻa i te mau Mahana Hopeʻa nei. Māʻitihia mai te mau taʻata aʻo nō roto mai i te mau tiʻa faʻatere o te ʻĒkālesia. Haʻapaʻohia mai te hīmene e te hōʻē pupu hīmene tāʻere rau nō te mau tītī ʻapa toʻerau i Utah. This broadcast has been furnished as a public Nā te taiete Bonneville Distribution e faʻatere mai i te haʻapurororaʻa. ʻUa ʻōpanihia te hāmani faʻahouraʻa, te haruharuraʻa, te haʻamanaraʻa, ʻaore rā te tahi atu faʻaʻohiparaʻa o teie faʻanahoraʻa, mā te parau faʻatiʻa ʻore.